Amen. Hallelujah. Hmaisa bik ah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa na kan zaangfah ṭhan. Amen. Ah, nihin cu a kan kaltak cang hlah maw tiah thindomh kan um lio ah Bawipa nih kanmah le a ṭang. Bawipa kan le a ṭang. Bawipa nih caan ṭha kan zaangfah ṭhan caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Ah, ka pa zong damnak a pek, ṭhawnnak a pek le tuzan zong ah a kan ṭhut piak ko ṭhan ke lawm tuk. E a biahmaiṭhi ah hi tete khannak in pakhat te keimah nih van thok ta ka duh i tuzing ah khan kan thla kho ti hnga maw tiah khua kan ruah cuahmah lio ah khan Bawipa na khua kan khan piak i zinglei pahra kan tuah tawnmi kha hlei pakhat ah khan van thawn ṭhan. Hi mah khan kan rak dai than ruangah khan kan microphone kha battery kan rak chat ti lo. A rak dih cikcek. E minute 15 ai duh lawng ah khan battery um ti lo kha ka van hngalh i mah kha ti rianrang in ka van chat ṭhan. I a van chat hman zong ah khan khi atu i battery a full mi ah khin a dung panga um tawn mi khi pakhat te lawng um. Cuman cu van sawhsawh ah capit colh cang. Le kha tikah kha zumhnak in kal ko sih kan van ti le cu battery a tung pakhat te a tangmi chungah khan he kan van kal i ka pa kha cu bia chim chuahmah lo thiang thlarau he bia ruah cuahmah lo si ah khan thadam ngai le zeidah ṭhawng ngai khin a kal cuahmah ko. Suimilam cheu kan van kal hnu ah khan cun kei cu ka thinphang tuk cang. I ka pa bia ka ngai pa khat lei kam ah khan microphone ka rawk sual la maw ti kha ka ruat pa zeitik dah khan awpi te lai ti kha thinphang thlarau ngai in ka um cuahmah. Kha tikah a van kal cuahmah ko i suimilam pakhat a kal cang. Suimilam pakhat tiang kha cu ka zumhnak nih van phak deng a van phak ti awk khi si. Kha pakhat bak khan cun a zitam a si kho ti lo. Le ka pa chim hman kha a chia ca ka thinlung nih khan a phan tawn lo. Zeiruang zeitik dah aw kha cah ti le mipi an buai te minung ka rak hngak. I mah kha lio ah khan Bawipa na kan umpi taktak nak kha suimilam pakhat a cheu tiang bak kan kal khawh si ahcun nangmah hrimhrim na si ko timi kha ka thinlung in a Bawipa kha zeitindah ka zuam cawh mu challenge ka tuah. Asinain cuti ka tuah ko bu ahcun ka thinphang ṭhiamṭhiam ka thinphang ṭhiamṭhiam ah mah ka ti khan minute lawng ka ngia cang minute ka pa kha van zoh a dih te kha ka ti di thiam ti lo van kal thluahmah van kal thluahmah ka thin kai dom cuahmah ko a chia caan cu a bia man ka van thei tawn lo ka thinlung nih khalong kha a por cang a zohtu zong nih ka hngalh khawh men nan khuaruahhar a simi cu pakhat le cheu bak a hong tling i ka pa ai lim bak i kan van dih bak ah khan battery dih bak ko. Battery cu dih diam cang khan le ka chim si ahcun kan rak thok ah khan a dih cang ne no ka palh lo. Nan Bawipa na khuaruahhar rian van ṭuan ciammam. Ka rak ta duhmi cu nanmah leikap zongah Bawipa nih a umpi ti kha nan fian hrimhrim la nan thinlung ah kanmah leikap zong in Bawipa na umpinak tette kha ka van chim duhmi si. Bawipa sunparnak si ko seh. Bawipa na tlakmi a si ti zong kha van langhter ka duh i Bawipa khuakhannak sin langhter ka duh i Bawipa nih a tak in a umpinak te kha hika leikap in mithmuh kut tong kan hmuhmi thil tampi lakah pakhat te kha van langhter ta ka duhmi si. Pathian hi ca a si kho lomi um lo, lam a um lomi kha lam a sialtu Pathian kha si ko. Egypt mi hna Kanaan ral hruai hna tikah khan lam a dong cangmi rilipi ah khan lam umtertu kan Pathian a si. Cucu nihin ah kan zumhmi kan Pathian, cucu a nawl kan ngaihmi kan Pathian a si. Cucaah cun a nawl a ngaimi hna caah cun zeizong vialte hi a si kho ko ti kha fiang tuk a hong lang. A nawl a ngaimi hna caah cun zeizong vialte a si khawhnak kha a tak a si. A tak a si. Zeizong vialte a si ti cu kan chim ko cio in. Sihmanhsehlaw zeizong vialte a ti khawhnak kha a nawl a ngaimi hna sin a lang zungzal timi te kha mi hmukut tong i langmi ah khan Bawipa sunparnak ca ka van chim duhmi si. Cu lawng si lo, mipi nan cung zong lawmnak chim cawk lo kan nei. Zeicahtiah nanmah zong nih caan nan pek, nan thinlung nan rak pekmi chungah Bawipa nih bia a pekmi si. Nina ka pa bantuk minung cu Thiang Thlarau hruai a kalmi an si caah nanmah lei thinlung hoih ning Bawipa nih bia chim ti ka philh hlah u. Nanmah lei thinlung hoih ning Bawipa nih bia chimmi si. Zeicahtiah amah nih ken cia mi ngei lo. Nina zeidah ka pek hna lai ti amah nih ai ruah ciammam mi si lo. Nan herh ning Bawipa tu a hmanmi tu ka si deuh ti zong kha langhter ka duh. Cun hika hmun Bawipa nan thinlung a rian ṭuan i zeikhat nan thinlung a Bawipa rian ṭuannak in zumhnak thlaici nan tuhmi zong kha tampi ka van hmuh tikah ka i lawm. Bawipa chunang pe hna seh. Ka pa lawng hmanh si lo, khimot ministry tiang zong in a van pe mem ti ka i lawm tuk. Bawipa chunang pe ko hna seh timi zong kha van langhter ka duhmi si. Nan tuahmi vialte ka Bawipa sunparnak si dih ko hna seh. Amen. Mah khan kan bia kan van thok hna lai. Tu cu biahalnak ah kan van kal ṭhan na lai. Hika ka pa biahalnak pakhat a rami cu minung hi a ngakchia te bak in nawl a ngaimi a si hnga i Zumhnak he zumhnak hei ngei hlah selaw a ngakchia ten maw nawl a ngaimi si lai zumhnak hei ngei hlah selaw Pathian pennak chungah a lut kho lai maw? Zumhnak tel loin nawlngeihnak lawng in pa lungton khawh si maw? Na van kan chim rawh khawh sin kan lawm tuk ko ngai ee. Ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Tutan biahalnak nan tuahmi te hi a ṭha taktak Bawipa min sunparnak tlung ko seh. Amen. Cule bia nan vun hal tikah khan Bawipa nih a kan zaangfah i tu bantuk te hin tete kan rak han khawh lengmang mi te zong hi Bawipa min ka thangṭhat. Ka rak ruah bal lomi lawng te nan rak ka hal. I ruah bal lomi vun hal ti cu khuaruahhar taktak si ko. I asinain hlan lio Bawipa nih a ka zaangfah i Kawlram ah ka rak um lio ah hin kha bantuk tu bantuk man timi tam tuk hi ka rak tawn. Ka rak tawn. Ka tawn lio ah cun tati khan zong ah khan mi nih an theithiam lo, an theithiam lo. Cui ka vun tong lengmang i ka vun tong lengmang i kum 20 le kum nga tu cu phan cang mu. Tu cu kum 20 le kum nga nak a phanh hnu ah hi biahalnak hi rami cu si. Atu ah hin tong ning lo cu hi biahalnak hi khuaruahhar si hnga. San kum 20 le kum nga ton hnu ah mu ton hnu ah nan halmi si tikah cun ka ca cun a thaw taktak a thaw taktak. I nizan ah biafing ka hmanmi te Kawl holh le Mirang holh ka vun hman ṭhan lai i passive obedience le active obedience ti um i tunai bia na halmi i biafang te ah khan ngakchia na ti caah khan ngakchia i nawlngaih khi passive obedience cu a tam bik. Ngakchia te active obedience hi a rawk ka thei bak lo a um lo ti khawh hman si men lai ti khawh hman si lai i sinain di cu vawlei cungah um bal lomi ah ngakchia tein active obedience a va um lai tiah ka ruah na ti sen pakhat ka hmuhmi um Si si si. I cucu Jesuh na ti cangmi si Bawipa Jesuh na chimmi si tipil petu Johan kha a nu paw chungin Thiang Thlarau in a khat cang ti caah active obedience a ngah cang ngah cang I tipil petu Johan kha a nu paw chung Thiang Thlarau in a khat ti caah Thiang Thlarau in a khatmi cu active obedience cu an ngah cang ti na mu. Cu ruangah Jesuh nih vawlei cung nu paw chung chuakmi vialte lak ti caah tunai khan nu paw chung chuakmi ngakchia na vun ca mu. Nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan kha Lai holh ah cun kan pale nih Lai holh kha dang ti lo ca sai cu a ngan bik ti si. I ngan timi cu big ti si mu. I Mirang holh in vun let ṭhan usila a ngan bik kha Mirang holh let tuah kan ti a si ahcun Mirang holh the biggest na ti hau lai mu. The biggest cu Goliath ti a si maw si lo vui cia maw si ti hau cang i. I Mirang holh ahcun the greatest. The greatest. Si. Greatest timi cu tunai nawlngeihnak lei ah khin great timi kha a va um. I khakha vancung pennak lei a chimmi kan nih khan vawlei kan hmuh khomi form lei in mu biggest lei in hmuh foi te kan Lai holh ah khan cun kan pale zong khan an rak kan cawnpiak kho lo in mu Lai holh ah a ngan bik timi cu form lei in kan hmu kho cu ruangah cakei kan ti chindei kan ti mu cun a kawlia kan ti form lei in ani nawl ngeih lei i grade kha vancung pennak a chim duhmi kha si cang. Cu ruangah nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil petu Johan a ngan bik. Ani cu nu paw chung Thiang Thlarau khat cang. Khat cang. Si. Kha. Cucu a lut maw ti a lut lo. Zei ruangah Thiang Thlarau kha ruangah lu si lo a caan a phan rih lo ca lut kho lo. Biakam hlun nih prophet si ca khan. Ani kha biakam hlun prophet a si. Ani kha biakam hlun han vancung a phan cang. Elias cang cu. Elias cang ca khan. Cu Elijah cu mu a rak ṭum ṭhan lai i a hrin ṭhan ṭhan hau. Sinain atu zan ni cu a rak ṭum ṭhan mi si lo Jesuh lamkaltu a rak cangmi si fialmi te si cang. Khakha atu lio i Isaiah 40 mi tampi nih kan pemh lomi cu mu kei cu e ti fialmi ka si e ti nawlngeih in fialmi lawng si cang. Kanmah minung ah rak cang ti lo nawlngeih fialmi ka si. Jesuh hmai thlahmi ka si e. Cu ruangah nu paw chung chuakmi vialte lakah Tipil petu Johan kha lenglei hmuh i a ngan bik kha si lo nawlngei lei i a ngan bik. Amah tluk nawl ngaimi khan um lo. A chuah ka nawl ngai ngai a hngawng tan tiang ngai. Atu ah kan pale nih nawl ngai kan ti tikah pastor zong, evangelist zong, Pharisee zong, Sadusi zong, phungbia cawnpiaktu zong, Bible sianginn i sayaci zong kan nawl ngaimi kan i thei dih ko lai mu. Chuah ka te nu paw chung nawl ngai timi cu passive obedience ka ti cang mu. Ani cu Thiang Thlarau a khat kha. Atu biahalnak te ka vun lut lai mu. Cu pakhat te lawng simi no tipil do Johan silo mipi ca ka vun chim lai mu. Nu paw chung chuakmi nawl a ngai lai kha kha an tam tuk. Passive obedience cu nu nih an kan dawtmi cu nawl kan ngai bak ko. Kan nu le an kan dawtmi cu nawl kei kan nu nih a ka dawt tuk i nawl ka ngai bak ko. Passive cu ka ngai tuk. Ka hmet lio nawl ka ngai tuk nak ah mi nih kan khua mi nih zei an ti a hrut an ka ti. Ka nawl ngai tuk ruang duh ka nung tuk i ka sam te hna hi an seh an hai an seh an ka hnu i ka celh lo cu zong cu nawl ka ngai ko. Kan hnu le te nan ti te nan an ka ti a fak tuk nain nawl ka ngai ko. Passive si mu. Sinain kha ka lungchung a celh lo bak. Sinain Disobedient ka kal kal thiam rih lo. Lehrulh ka thiam rih lo. Sik zong ka thiam rih lo. Chiatserh zong ka thiam rih lo. Biachim ka thiam rih lo. Ka ti kha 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 an duh tuk ti si. Hi ka timi kha ka celh lomi kha ka celh lomi kha an duh tuk kha an ka tong duh tuk kha kha Lai holh cun tong duh tuk mi minung ti khi mu. Tong tong nuam mi, tham nuam mi, toi nuam mi, uico fate lo timi khi mu. Uico cu ka lo ko lai. Uico ka dawt tuk. Zeruang tiah nawl a ngai tuk mu, nawl a ngai tuk. Hi tu na mun hal mi ah khan Jesuh nih vancung pennak chim tikah ngakchia bak tu chim ko cang. Si bak. Passive obedient kha mu. Active obedient a ngei rih lomi passive bak kha a kan tahchunh cang. Ngakchia bantuk in a ti cang. I cu tikah atu na ti bantuk te khan kha ngakchia kha nawl a ngaimi ngakchia kha atu cu nang cu vancung pennak na vun ti cang caah mu. I ngakchia lio in na vun lak cang caah atu cu kan nih tu lio bia kan i ruahmi han ngakchia lei tiang a va phan kho ti lo cu cu thawngṭha a thei cangmi khamnak a fiang cangmi, hrin ṭhan cangmi, biakam thar a pommi caah nawlngeih kan chimmi cu si. Ngakchia ca kha cu kan va cawnpiak zong ah khan passive ah um lengmang ko lai. Kanmah nih a umnak hmun kha ṭhial khawh si lo ee. I atu cu kanmah hrin ṭhan kaa fian timi zumhnak kaa fian tuk timi a zum tukmi le vanlawng ka phan lai ti kaa fian tukmi nih khan zumhnak le biakam thar kan fianmi ah khan nawlngeih aa tel maw timi kha tutan ka kalpimi si. Kei cu vancung pennak chung a lutmi hna caah nawlngeih ka kalpimi si. Kha a lut rih lomi nawlngeihnak lei kha ka lut lo ee timi te ka vun chim duh mu. A ṭha tuk. Atu nai ka pa nih van chimmi ti ah khan te passive obedience le active obedience van chimmi chungah khan tuan deuh khan ka van i fiang ngai ko nain te ve ah Johan kong na van chim bak ah khan tak ka lung chuakmi cu okay si ahcun Johan cu a nu pachung lio ah Thiang Thlarau khah cang caah a chuah ka in active obedience chuah lut kho ti usih mu. Cuti si ahcun tahchunhnak ah hitin rephrase kan van tuah si ahcun Thiang Thlarau nih an hruai ahcun active obedience na phan kho ti khin A si bak ko. A khuh dih kho hnga maw? Atu lio lai cang le kan nu le hrin ṭhanmi hna mu. Aho hmanh ṭih ti lomi khi active obedience an ngah cang cu. An ngah cang cu. Zeihmanh ṭih bak ti lo khi mu. Sinain pa le cawnpiaktu nih khan nawlngei kan cawnpiak lo tikah cun nawlngei lo lei hmanh ah khan an phan dengmang lam cu. Si bak. An phan dengmang lam. Cawnpiaktu cu nih cun mu hruaitu cu kan mang caah cun. Asi te passive obedient khan ti Thiang Thlarau hruainak tel loin active obedient tiang ah phak khawh si ṭhiamṭhiam ko lo maw? Oh, Thiang Thlarau hruainak kha cu atu timi kha a hmunmi mu zungzal timi sa cun si chikkhat te cu nai ngai tama tampi hi active obedient nga min tampi lai cu nga min tampi lai. Okay, okay. A ṭha tuk um khete kha caan tampi cu kan khuhliah khawh lo na mu le atu ka pa van chim i fiang tukmi cu Thiang Thlarau nih kan hruai ahcun a hmunmi Nawlngeihnak chungah a kan phakpi. Atu ah bianabia kan nih cu khamhnak kan co kan ti caah biakam thar cu kan zuan hnawh cang mu. Biakam hlun a timi Abraham tefa prophet vialte cu FD obedient cu an co cang cu. Si si si. Curuangah an thah zong an zeihmanh poi ti lo cu. Hi a zungzal in an i co cang cu. Thiang Thlarau nih pekmi bak an si cang cu. An si ve cang cu. Sinain biakam biakam hlun ahcun active obedient ti ko sile biakam hla Thiang Thlarau rianṭuannak kha prophet lawng kha pek rak si mipi an pe lo. Cun Jeremiah 29, Jeremiah 30, 31 kan rel tikah zei ti Thiang Thlarau biakam thar ka ser tikah cun ti mi vialte an thinlung a ka ṭuan cang lai ti pek si cang lai. Kannih cu prophet si hlan ah hrin ṭhanmi Pathian fa pawl cu pek khawh si cang nawl ngaimi cu. Cun ni ah prophet ka si a timi pawl kha cu mu khakha prophet pawl vialte ka thei sual hlah u law biakam hlun prophet ha khat ti lo khat ti lo. Atu khan nih cu fialmi nan si ko i khakha Pathian fa cu kan si co cang. Zeihmanh kha nan nih kha biakam hlun prophet bantuk khan he te a thum ti lo fialmi kan si ko ee ti nak si. Ṭha tuk. Atu mah kha passive obedient active obedient kha keimah nunnak ka van fianter tuah lai i a hmaan hmaan lo timi te kha mu van ka check piak lo hmaan te ya cu mipi zong nih a fiang lo nan um sual ah cucaah a biapi tuk in ka hngalh mah kha cucaah ti cu nawl kan ngei nawl kan ngai ko nain kan thaba Ziah nawl ngeih cu kan thabat hnga timi te khi biahalnak um keimah A si bak a si bak. Cucaah Keimah in tette van khang ta lo mi pakhat in ka ngakchiat lio ah hin ka pa hi sikan a ngei tukmi a si. Cucaah a sikan tangah ka um i cu ruangah cun passive obedience in choice ka ngei lo. Si si si. Keimah lungtho si loin amah ṭih ah mu passive obedience ka kal. Cucu keimah nih passive obedience ka kau ning. A si bak. Sihmanhsehlaw hnu ahcun ka pa dawtnak ka van hngalh. Ka pa dawtnak ka van hngalh ahcun keimah tein keimah lungtho tein nawl ka ngai cang. Mah active obedience tiah kau. Active Kai fian ning. A thial thluahmah cang. Oh, a thial thluahmah cang. Mah ka tu active obedience le passive obedience ka pa nih van chim kai fian ning. Si si a thial thluahmah cang. Si si si. Le ka ta khan nan nan fiang cio hnga mu mu. Si bak si bak. Cucun active obedience a nuam tuk cang. Willingly mu duhnak te kan ngai cang. Si bak si bak. Nang passive obedience a har ngai. Si bak si bak. Obedience si ko. Si bak si bak. No cu ka ngai bak. Tahchunhnak ah lente kai cet cu le ka pa nih ra ti rak thanh. A ti ahcun kai har bak. Foi lo foi lo. Nai ka ngai ko. Ka ngol bak ko. Si bak si bak. Ka hawi le he liak chuak kan duh tuk. Chuak hlah. Ca zoh a ka ti le. A nuam bak lo. Si bak. Nan ka ngai ko. Si bak. Ka ngai ko. Ka hawi le he lente cet ke ti ma khan ra dum ah kan kal la a ti le ka ngai ko. Si bak si. Na a nuam bak lo. Si bak. A har ka ti tuk ve. Si bak. Nan ka ngai ṭhiamṭhiam. Mah ka passive ti a kau. Si bak. Ka pa nih chim fian kai fian ning mu. Si bak. Sinain caan van rau deuh deuh i a hnu ahcun oh ka pa nih hiti a ka tuahmi ca thiam seh oh hoi lo seh hoi te hna seh ti a ka duh piak timi ka keimah tein ka van thleidan khawh ah khin cun nawl ngei kai har ti lo. Si bak. Keimah ca pe si cu ti ka van hngalh cang. Si bak si bak. Cucaah nihin ni zongah Bawipa nih a ka fialmi hi keimah ca si. A chia cun Pathian nih a ka fialmi Bawipa ca kan ruah cu. Si bak si bak. Cucaah tu tiang zong kei cu Bawipa ca rian ka ṭuan ti man ka ti ngam lo. Keimah ca ka ṭuan ko ti tiang si ruah. A si bak a si bak. A rong cu tahchunhnak ah Bawipa nawl ngai hlan hodah sung la keimah. A si bak a si bak. Bawipa na ngai na hodah miak la keimah kai keimah kai miak. A si bak. Cucaah khat khan ka thinlung kha ka chiah tikah khan nawl ngai kai har ti lo keimah nunnak ah cun. A si bak a si bak. Oh, ka hngalh lomi cu phun dang mi te mu. Si si si. Eh, ka van chim duhmi cu passive le active te kha nan nih zong nih kai fian ning khan nan i fian tikah khan cucu ka pa nih chim duhmi si hnga maw timi te kha ka van hal biak a si. Ka van chim duhmi kha zong te kha mu tlawmte ka van lut chih lai mu. Kha kha ka hrihfiah mi si lo mu. Si si si. Keimah tein ka cawn mi mu. Oh, si si si. Hrihfiah cu ka ti kho lai lo i aho ca hmanh ka hrihfiah lo mu. Keimah ka ton mi te ah. Si si si. Joseph nun ah mu a pa nawl a rak ngeimi kha passive si seh la theih lo mu. Si. A pa nawl rak ngai. Si. Cutikah active ngeih ding ah a ṭih tuk cun a ngam ti lo. A pa nawl ngeihmi cu a pa huham chung am cang mu passive si. Cu an zuar cang lai i bawi nawl va ngai cang lai. Sal an zuar cang lai. Kha active si seh la thei lo mu. Sinain a ngam bak lo. Ngam bak lo. An va zuar tikah ralbawipa kut ah va phan. Kha kan bawipa nih active si dingah va kuat colh seh siangpahrang kut ah phanh ding kha si ko. Zeihmanh lampi ah khan process hau lo. Sinain a passive kha active thlen piak dingah khan lampi ah khan process tampi tuah piak. Cutikah ralbawipa kut ah phan tikah passive ṭhiamṭhiam ah va phan ṭhan. Va phan ṭhan. Cule siangpahrang pa cungah va phanh tikah cun passive a si maw tiah ka hal lo passive si ti lo. Active bak si cang. Siangpahrang nawl a ngaimi kha amah fimnak le thiamnak si ti lo Bawipa i nawl ngeihnak vialte kha an i tlaih khawh dih cang. Tlaih khawh dih cang. Kan nih lai le kan hmet lio ah nawl kan rak ngai i cate kan rak thiam i tanghra kan ong i caw rian kan vun ṭuan tikah cun passive nawl kan rak ngai i active caan phanh tikah cun kan ngai ti lo. Si si si. Ngai ti lo. Atu ke ka hoi kom ke ma he hlan rak i theimi ko Kawlram ah myo ne ukathai kawngsi ukathai a timi pawl khi atu cu an kan liam tak dih cang. Active le cun kal kho ti lo. An kal kho ti lo. Bawi ka si an ti anmah duh pawl an nung cang. E Bawipa nawl cu an ngai ti lo. Cu hnu ah David i mu a pa nawl ngaitu khalmi zong kha passive si seh mu. Atu Goliath a zuan hnawh hnu ah siangpahrang nih a dawi hnu ah khan cun active kal cang. Kum sarih bak a cawn. Kum sarih a cawn. Saul nih kum sarih chung a dawi i kum sarih a cawn. Kum sarih a cawn. I kum sarih cawn ve kha Bawipa nih cun siangpahrang a pek tiah ti ko. Kum sarih kha. Sinain Bawipa nih siangpahrang pek cang nain siangpahrang cu a ṭuan bak lo. Kum sarih bak a tlik tak. 30 le kum thum cu Saul a thi cang caah 30 le kum thum cu siangpahrang bak ṭuan. Kum sarih cu ramlak ah um bak ko ti si. Chiti thuhmi pa ramlak ah um ko ti si. Hi cu obedience zong kha Atu lio e continent process kan ti mu. Cunglei ram cu ka pan lengmang ni fate in hmun sang ka pan timi hla kan rak sakmi te khi a phuahtu pa khi kan pawng um selaw amah nih kan chim selaw vancung pennak hla rak si lai nain atu a lettu pa kan pa le nih khan vancung ah an kan kuat piak dih cang. Atu hei hna cu Laitlang lei hla kan sakmi vancung pennak luhnak hla innka lam hla vialte khi thih mi thi ruak ah kan sak cang i Jordan tiva ma ka dir lunglawm dang in ka zo e kanan ram tha lang ka hmu e zungzal in ka um lai kan ti cang i hla kan sakmi vialte vancung pennak luhnak hla vialte kha mithi in a kan sak. Mithi lo zong kan sak ti lo. Kha vialte a rak phuahtu hna khi vancung pennak a rak pemh hna sina selaw a lehtu nih kan pem ti lo caah Curuangah pei voi tampi cu sia siapa hi bantuk cauk na leh lo tiah an ka hal lengmang. Ka timi cu a ṭialtu pa le a phuahtu pa i an nun pemh hlan ah let cu lenglei khuapi a tam tuk i tunai revival lio ah American revival a voi ngai nak le a voi ruknak revival in hla rak phuahmi kha Lai hla ZBC kan leh tikah vancung an vuat dih cang. Vancung kong cawnpiaknak caah ti hna cu mu vancung kong cawnpiaknak caah ti hna cu vancung pennak mu vancung kong cawnpiaknak caah vancung kong oh, vancung kong cawnpiak vancung pennak Cawnnak caah. Cawnnak caah te maw ka ti rem hau cang oh rem hau cang si kha te kha Cucaah kha bantuk tete kan pale paradigm nih lenglei lawng an rak zuan hnawh i chunglei kha pektu an rak nei ti lo. Missionary kan pale zong nih khan an rak pe kho lo. I kha ka zawn te kha kan pale chimmi biafang te mu ka van lak to lai mu. Kha kha an li na kan ti ahcun kei kha ve reference ka ngei ti lo. Reference ka ngei ti lo. Reference ka ngei lo ca khan ka ngai thiam mu. Sinain reference ka ngei lo na kha ka tu kan pale an nung min tampi rih. A theimi um lai. Tu America zong kan pale kum 40 le kum nga nungmi a um rih. Amah nih a theih ko lai. Zei an ti atu le Kawlram Hakha i missionary rami Johnson siangbawipa kha zei ruang dah hrinṭhannak na chim lo tiah an hal an ti. American ah an hal an ti. Zei ruang dah hrinṭhannak kong na chim lo, khamhnak kong na chim lo tiah an hal i lo kha va ka te pi su zeihmanh ka chim rih ṭung lo ti an ti. Kha Missionary pawl nih lo an vahmi hi kan nih khan a donghnak kan ruah lengmang. Voi tampi hi mi tampi hi a thoknak khi a donghnak kan ruat. Lo kha va ka te pe si cu zeihmanh ka cin rih dong lo e a ti an ti. Kha a va ka te si. A thok ka te kha kan nih nih a donghnak kan ruat i tu cu Laitlang cu Johnson cawnpiaknak kan ti a donghnak tiang kalpi kan i tim cang. Pe kan tim lo. Kan donghter. Atu le khamnak thawngṭha chimmi zong kha pennak thawngṭha an lut lo. Zeiruangah a hram thok ti kha donghnak an ruah lengmang. Hrinthannak cu khan vanram phannak an ruah lengmang tikah pennak chungah khan a um ti lo, kal ti lo. Khamh fian Pathian fa si kha a donghnak an ruah. Kei nih kha a thoknak si e ka ti tikah ah na thlak tuk an ka ti. A hram thok timi thlak si lo, a sunglawi tukmi a hram thok. Atu ah mirum bik a simi Bill Gates fapa a chuak hi a sunglawi tukmi si, aa thoknak si. Aman a tla nemam lo. Paul zong nih a ti te Galati le Efesa ngan palia zoh law fa cu kan si nain ti kan no tuk caah sin um tang ah kan um e ti te. Sinum nih an kan cawnpiak ti si mu. Curuangah process kha kan chim lo tikah atu ah hrinṭhan khi a donghnak a run men tampi. Curuangah kan vancung pennak kha kan kir hnawh huam ti lo ee kan timnak cu si. Na ṭha tuk. I atu nai ka si Pathian nih Lairam van thlahmi hna mu thlarau hruaitu ding kan pale hna nih van chimmi Laura Carson tin si pek ah mu Justin tin si pek ah mah khan khatak an rak kan cawnpiak lai tu na van chimmi te mu lo ka va ka ti te van timi zawn te khan te kha bantuk kha form he a form dirhmun a van dir maw tiah ka thinlung rau rami ti cu te atu ah roi lai thla kan cam te i lai thla kan cam thawng ah thla kan cam si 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 e sihmanhsehlaw cathiang ah ca zungzal thlacam kha kan cheu hoi si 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 le alung a zungzal thlacam kan thiam deuh tu hi si si nain roi lai thlacam cu kan philh kho lo kan ngakchia kan thiam cang si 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 form ai cang cang ti ka ruah si bak si bak kan si a rem lo si bak si bak thlacam kha aman ka cu cu apal aman ti chimnak sa lo le ka langhter duhmi cu khakha form a cang ko cang lo maw Si bak si bak. Cuti tikah ruah le cam kha thinlung tak si lo ti khi si loin phung le phai mu lenglang sawsawh bantuk thil ai cang cang i langhter khei duh bakmi cu a si nih a te hihi a ṭha ṭha lo ti kha si loin ti Sibak sibak. Hihi lawng hin za maw hi lawng in a za ko ti kan ruahmi hi ka zawn te ah hin zeitin dah Pathian bia nih a kan fial takmi nih hin suimilam caan te Bawipa he pehtlaihnak chungah hin Laitlang lei tu khi cu kan hmet lio kha form kha tampi kan rak hman cang i meaning kha cu an kan chim kho ti lo. Hi kei ka innchungkhar ah ka vun chim sia cun ka nu le ka pa nih hin rawl ei hlan ah thlacam piak kha an ka cawnpiak i ka pa hi rawl ei hlan ah thlacam lengmang. Ka pitar le ka putar sin ka phan tik ei hlan he ei hnu he cam si siam si khan. Hi ka pitar nih cun ei hlan he ei hnu he ka campi. Siang ka pa le ka nu nih cun ei hlan ah an kan campi. I ei hlan ah kan campi tu ah hin kan innchungkhar ka pa kha a camtu cu si. Ka pa cam ning kha ka bai hat tuk cang i curuangah hrinṭhannak ka co hnu Philippines ka phanh tiang ka pa cam ning ka cam kho. Hi kha khan ka pa cam ning ahcun lautu hol si ei sual bal sual um loin timi khi a hman lo um bal lo. Ei sual bal sual um loin kha. Cu hnu ah ka vun ṭhang i siangkainak ka ngei lo i siangkainak le an ka kuat i siangkainak ka pu inn ah ka um. Ka pu inn ah kan um tikah cun ka pu cu ka pa he an i lo ti lo dangpi cang. Ka pu kan camter tikah ka pu cu facang ration khan ei. Ration ei tikah facang hum le lung kha tam tuk. Lung tam tuk. Cu ah sin um sorry mu ngai thiam mu rawlchuantu sin um ti cu ka chim sual tuk mu rawlchuantu pawl nih khan a hum thim kha an thim cawk lo. Ka pu le ka pi kha rawl an khai pawn lung an khai lengmang. Ka pu thlacam zei ti maw Bawipa lung zong kan thim piak dih lo facang hum zong kan thim piak dih lo ti bang an cam. Kei kha ka bai hat ve kha cang kha zong kha. Cu ruangah thlacam ahcun lung oh Bawipa hi a fel tuk e lung zong kan thim piak facang hum zong kan thim piak kha. Cu hnu ah cun khuate ka va kal i khuate an van cam ṭhan mi ka hmun lo kal lai an cammi cu lo lampi ummi tisang hling vialte kan phiah piak law lung vialte kan phiah piak law rul vialte kan phiah piak law cakei vialte kan dawi piak law lawm le nuam te kan kal nakhnga ti bawi kal bak kha cang siangpahrang kal bak kan kal hau cang amah tu kha siangpahrang si ti lo kanmah siangpahrang kan in cang cang kha vialte kha form ah a ra mi lawng te kha rak si kha form kha nanmah lo tu mi nan si ko nan yon ka ti lai mu a hman ko zeitidah kan khuai kan cam mi sang ca cu mu sinan Rengmun zong ah Kawl mi nan cam ve. Rengmun ah hin tu hi kei hi Kawl lak ka lut tikah First Baptist Church timi mu First Myanmar Baptist Church timi mu cu pathuma Myanmar hnichin te no ti si First Myanmar Baptist Church kan i kom tikah cun Philippines siang ka rak kai lio ca ka rak relmi le anmah ka tonmi aa khat bak aa khat bak kha bantuk kan pa le cam ning te hin tu tiang an cam an thlan em lo lung kan dawi piak lo lung kan cher piak lo facang hung kan thim piak lo rul kan dawi piak an ti an cam i thaizing kal ti kan hman tuah piak lo Jesuh nih khan kan fial mi tuah lo ti kha cang a tuah lo ti kha cang i bata Jesuh an ruah cang zei hmanh Bawipa han an i pet a sullam an thei ti lo i Philippines ka rak um lio ah hin cauk ka rak rel lio ah hin zei si mission kong ka rak rel lio ah hin Kawlram mission kong kha ka rel Cu tikah Kawlram missionary pa thongkhat zakua 66 i an dawimi pa nih khan ca a ṭial. Cu ca ṭialmi cu a si thongkhat zakua 45 Rangoon ka phan ti. 1945 ah. Rangoon ka phan i ti Kawl Khrihfa president um ti kha kan hal i ti thong nga um tiah kan ti a ti kha 5000 a ti mah nih mu. Zeitindah thong nga le zali le 31 ti bantuk mu um loin mu zero zero um khawh mu Khrihfa cu cuti rel cia rel cia an um khawh mu thong nga le zariat le 51 aw a donghnak pakhat pahnih te kha zero va si zun poi lo a pahnihnak pakul pa 30 ah zero si zun poi lo a pathumnak za ah zero si zun poi lo thong nga le zakhat zahnih si zun poi lo thong nga anu men ka ti a ti kan check tikah thong nga um taktak ti 45 in ka um lengmang kum 20 ka um ti 65 an kan dawi cang lai an kan dawi cang lai kan kal cang lai 66 ah tlik tak ding a sang kan kal cang lai cungah Kawlram Khrihfa da sim te cazin kan lak tikah cun thong nga bak um hoi ti zero pathum pakhat hmanh a chap lo ti kha forms ko cu kan pale pawl kha mincin kha form sang cu pakhat hmanh hrin ṭhan lo ti kan ti lai maw kha tulia hrin ṭhan pawl nga chim sa mu pakhat hmanh hrin ṭhan lo kan ti lai maw silole tulia misim pawl cun Khrihfa pakhat hmanh lut lo kan ti lai maw asilole a siang ngakchia an chok lai lo mu a chokmi vialte pawl dah an kir kan ti lai maw Asilole kha thonga pawl kha an thi kho lo cu ka cun lengmang ka ti lai maw lungbun bantuk ma bun an si lai mu kha kha amah nih mekhon a hal. Cun Kawlram mission kan luhmi hi ti form lo lawng si meaning a tlawm tuk timi kha tial meaning tlawm tuk meaning tlawm tuk kha kha tial mi kha tu ah khoi dah tial te ka hal u law cucu ca rel khomi cu nan rel ko lai i nan ka hal si ahcun kha process cang caah nan theih duh ta ka halmi nan um sual si ahcun kan kawl ti hau lai cu keimah he ka kawl ti hau lai atu rengon ka riantuannak khi a thei duhmi la lo kei cu can ka pek bak lai timi si aho hmanh ra lo atu ka cauk man hi inn hi a khat dih khat dih ho hmanh ra lo ho hmanh ra lo khat dih. Ṭha tuk hringhran. A si ahcun atu kan kan van chim i khan van peh deuh ko si law hmual a ngeimi thlacamnak. A si bak, a si bak. Thlacamnak kha tahchunhnak ah Jesuh Khrih nih hitin thla nan cam lai tiah a kan cawnpiakmi zong um i. Si si si. Cheu nih cun khakha Judah miphun caah pei si ko cu. Ka hi kanmah ca si lo ti zong kha um ve nain. Si bak. Cucu zeitin tak si hnga mu anmah chimmi ka si ko i te. Si si si. Cu nak hmanh in van hal ka duhmi cu hmual a ngeimi thlacamnak mu hmual a ngeimi thlacamnak. Zeidah Bible nih ti a kan cawnpiak duhmi ni Pathian fa si cangmi hna nih cucun nangmah lila zong nih Thiang Thlarau nih an hruai tik hin ti Bawipa nih pehtlaihnak ah thlacam ning cang zong hi caan tampi ahcun kan thiam tawn lo i ti. He ti kan duhmi lawng kha kan hal ko i kan herhmi le kan duhmi kan theidang thiam lo le kha zawn ti ah khan zaangfahnak kan bawm hnga maw? Aw tutan kan chim i ah mi tampi tu kha a ca mun ka leh tikah khan ah ka pa hlan lio ah cun thluachuah ngah hnu ah a nawl ngeih ding tiah kan rak ruah ee thla kan cammi vialte hi thluachuah kan hal lengmang i thluachuah ka ngah bak zong nawl ka ngai bak lai tiah kan i tim cia dih nawl ngeih ding tim cia bang thluachuah kan hal ee ti kan rak hal lengmang i atu nang tutan na von chim tikah hlan lio in na YouTube kan rak ngai lengmang i nawl ngei nawl ngei na ti lengmang hi pa hi nawl ngei a hruhpi nawl ngei kong chim sawh biachim ding ngei lo tiah kan rak kan ruah lengmang i tutan na von chim tikah nawl a ngaimi nih thluachuah an pemh. Na vun ti tikah cun kannih kha thluachuah pemh lo pin kan hal. Kan hal. Atu cu ruangah a let in rak kal cang i tu kha thluachuah cu an hnawh hmasa i nawl ngei ding kan timi kha si lo nawl a ngaimi nih thluachuah pemh pi kha si ee a ti bantuk mu atu thlacam zong ahcun nawl ngeih ka thok lai mu. Bawipa sin tin thla nan cam lai ti caah nawl ngaimi cu tam bak ding sang. I kei cu ka cam bak kha vancung khuami kan pa tiah Lai holh an kan leh piak kan a ti. Kei cu tu a nawl ka ngai i ka pa ka ti cang. Ka pa. Voikhat kan nu he rawl kan ei ṭi i kan nu nih thlacam law a ka ti. Ka pa ka ti colh. Kan nu nih nangmah pa lawng si lo a ka ti colh. Kei zong kha a ze ka ti colh. Thla ka cam hna ka hlong la ka ti lemam lo. A ze ka ti zei ruangah ka ti ka pa si ve a ze si tak ah pahnih peng si ka ti kan pa ka ti colh kha. Cu a nawl ngai cu kan i fian colh cu mu. A nawl ngai cu thla ka cam le na hna ka hnawh. Zia thla ka cam na au. Nangmah Satan na si kha nawl ngai lomi pawl cu an duhmi pawl an pu cang. Tulio nawl ngai lomi pawl cu duhmi paoh pu si mah ruahmi paoh pu si. Khakha zeidah her pa he ruah cu cu ka chim sual cu te ka pa ka ti sual cu te ka pa ka ti ka pal lo keimah ta lawng ka ruah caah kan pa kha. Cucu thla cam tikah kan pa ka ti lo ka pa ka ti. Cu tikah mi nih ziah ka pa na ti kan pa na ti Bible he a kai lo an ti o Bible he kai men an duh ti o si ziah Bible sin Bible he vai kai ti tung lo ka nawl ngai ti tung. Kha. Asia nu nu nih khan nu nu pakhat nih nungak pakhat nih khan mu a pa kha va kal selaw kan pa va ti selaw a pa nih zei ti lai a fanu nih a fanu nih a fanu a pa kha va kal lai kan pa va ti selaw ti lai zei ruangah dah fom mu kha a pungsan te na lak fom ka timi cu su kan pa timi kha fom si mi zapi ca kan chimmi si Cu mi zapa ca kan chimmi cu nangmah na pa kha mi zapi ca kan pa ti kan tam lio cu kan pa kan ti lai ta. Nangmah lawng na um tikah kan pa ti ding na timi cu zian thlen lo. Na thluak cu tluk maw a va hruh. Cu tluk maw mu Bible ca he a pate ti pawn na va hruh i tlangval na ngei ti pawn na va fim. Sorry. Ka chim sual mu kha ka pa kha pakhatnak vancung khawmmi ka pa pahnihnak na pennak rak ka pe. Atu cu na pennak rung tlung ko sin ti lai a ti. Aw si tak. rung tung ko seh ha ha ka ca si mu mirang holh in your kingdom come ti si atu cun na pa si cu te rak ka pe Ziah cu biafang te cu a biafang ziah na thlen lo a si ah tanghra na phit mi khi ca na cet mi khi khi tanghra ti a caw rian na tuan na paw na cet maw tanghra ong mi kan lak len ti zong a caw rian tuan na mu kha tuan ban cazi tanghra ong mi mula lam pia sia tanghra ong mi sia tanghra na cet mi kha mun he te na va cet mu mi tampi cu form bak in kal kan i tim cang na pen na rung tung ko se kan ti lam a tung ti lo tu cu cam ti lo ding an ti hoi kha na pen na rak ka pe a ka pek cang a ka pek hnu ah vancung ah na duhnak a tlin bantukin kan tling ve seh kha co thluahmah mi atu ca co lomi pawl nih kan cam te lo cu an cam lai an ba tuk mi cu co lo hnu cu ya ti an cam chok lai minung cu ti cam lengmang cam lengmang co lo lengmang co lengmang ca chan tlai ti lo cu te na co lo mi cu na cam lo cu a hman tuk na thadam seh mu ka co hlah tha tuk thadamnak kha si na pem hnu ah na cam than te ko lai poi lo mu a khun zong bala ko ti ding khi si mu keimah kan din lo mu ra ngai thiam mu i cu ruangah kha bawipa thlacam kha tu le lai cang te cu cam lo ding timi le cam ding timi kha an um i an pahnih te khan ka hal tik na cam ding timi zong kha form kha an timi si a Bible cam ko mi cu cam ding an ti an ti a um ko mi cu cam ding cu form si ko cu pem ruangah si lo cu cam lo ding mi tu nih kha an pem lehlam kan ton lomi le kan hmuh lomi cu cam lo ding an ti cu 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 fiang chinchin hi sia siapa cam ding a timi no van cung an phan la cam lo ding a timi ti an kal kai ni a van ram phan ka thei lo pennak luhnak ahcun cam ding timi zong kha mu phan rih lo cam lo ding timi zong kha phan rih lo sinain cam lo ding timi pa tu kha lut hmasa te lai zei ruangah a lungthin a vai wan cang caah aa foih te lai a Bible am ko mi cu timi kha cu passive obedience cang i active le thial kha a huam ti lai lo cutin si kho e ka timi si. Tha tuk tha tuk. Si thla kan cam ah kan telh lengmang mi cu tukforhnak kan ṭhial piak ti kha a tam ngai. Atu Bawipa thlacam ah khan maw? Bawipa cam teng hlah, Bawipa cam teng hlah. Mah mah cam na. Mah cam na. Si si si. Ho cio pawl nih mu. Si si si. Tukforhnak hi mu kan ṭhial piak ti lengmang kha si tikah. Si si. Pathian nih hin tukforhnak hi kan ṭhial piak hna la ti maw? Asiloah zeitindah kan tei piak hna la ti maw? Tahchun thla kan cam tik en te caan tampi thlacam hi a biapi tuk ti ka ruahmi cu. Si si si. Thla kan cam ning in Bawipa na kan leh lo tikah lungtong zong a fawi. Mu. Cun ruah sual zong a fawi, thinhun zong a fawi, a phunphun mu. Ruahnak kha a kem ki vai von kho. Cucaah Bawipa duh ning in thlacam khan pi tuk caah khan te cuka zawn te cun te Pathian nih zeitindah cam na ti a kan duhmi tukforhnak he pehtlai khan te cam na thiam nakhnga. Ṭha tuk re, ṭha tuk re. Tukforhnak kan timi kha test a si ee tiah mu kan cohlan khawh si ahcun test kha rak ṭhial piak timi cu caangpuai ka ong ti lai lo tinak cu si cang. Hi tangkhat camipuai kha rak ka ṭhial piak na ti ahcun ṭhialter lo in nangmah kha hrial ko law a fawi tuk ko. Phi lo na um hau cang cu. Oh, na phi duh lo le sung ko. Phi huam lo cu a khan chung a ṭhu ko. Nangmah nawl lawng te si. Na duh ah na phi kho, na duh ah na phi lo kho, na duh ah na sung kho, na duh ah na ong kho. Nam lo kha i campui mi khun kha rak ka ṭhial piak timi kha cu kha cu nangmah na rian si lomi kha na fial cang ee tinak. I kei zong nih khan Rangoon ah tangkhat ka kai lai campui la le campui rak chiat tamada ti ning law tamada nih ee nangmah kha na nu le vum ko ti ko lai. Kanmah tuah khawhmi tu kha kan kan ton lai i kan pa kan fialmi tu kha cu kan tong lai lo ee cu rak ṭhial pang te a ṭhial lai lo nangmah na tlik tak la duah na duah tlik tak khawh na duah na hrial khawh na duah na sung khawh na duah nawl na ngai lai na tei khawh ee ti tu in khan ka chim khawh mi cu si nawl ngei lang lai mu. A ṭha tuk i zumtu tampi hi te kan kan vuivai ngai tawn. Caan tampi ahcun kanmah duh ning in thil kal lem lo. Si si si. Thla kan cam deuh deuh hna khan te phunphun in ai sukkhak mi khi te kanmah nunnak siseh kan innchungkhar siseh um duh ngai tawn. Si bang. Le kha bantuk zawn tete ah khan te zeitindah mu zeicahtiah chun thla kan cam tikah Thiang Thlarau khah kan duh tawn. Amen. Thiang Thlarau ka khahter ko. Amen. Mu na lungput ka pe ko. Amen. Mu na sining ka hrawmh ko. Kan van ti ko. Nain a chung deuh kan van luh tikah khan kan duh ti lo. Amen. Ka bantuk kan cammi kha kan fian lo si maw? A si bak, a si bak. Zeitindah Thiang Thlarau nih a kan hruai tawn ning si timi. Amen. Cu biahalnak te cu vancung pennak lei ka leh lai mu. Vancung pennak a lutmi nawl a ngaimi cu kan duh ning a kal lengmang. Nawl a ngai lomi cu an duh ning an kal bal lo. Ka khuaruah har cu. Kei cu ka duh ning lang tin a kal. Ka duh ning kal bal lo. Cu ruangah ka duh ning kal tuk caah khan ka pa hi ka pa hmai ka zoh keimah tein ka hna ngam kho tuk. Nawl a ngaimi cu an duh ning kal lengmang. Nawl a ngai lomi cu an duh ning kal kho bak lo. Kha nawl a ngai lomi nih khan duh tong an fial si hoi. Cucu tunai zai timi cu si cu. Nawl ngai lomi nih duh tawk fial kha zai. Hi mirang holh ahcun grumble, cu hnu ah grumbling, cu hnu ah a dang tampi um rih mu. Atu lio ah kan pa le hun nawl ngeihnak a pemhmi hna nih caan ṭialmi ah mu cancer panga um ti si. Minung nunnak ah hin cucu tunai nawl ngai lomi nih an hmanmi biafang mu. Accusation, grumbling, gossiping, mu mi kong ceih, mi ṭhatlonak ceih, mi mi kong chia chim, pa cozah sin lungtlin lonak chim bantuk mu, mah hruaitu sin lungtlin lonak chim, cule sual phawt, cule hmuhsual vialte hi cancer si a ti, nawl ngei lonak a rami lawngte. Kha a hmangmi kha cu cancer si cang caah relationship timi trust a build kho ti lo. I trust building kha nawl ngeihnak lawng build kho si a ti. Nawl ngeih build kho si. I kan duh ning a ra lo, kan cam ning a ra lo timi vialte kha nawl ngai hmasa loin nawl ngeih lo hnu ah na halmi le na duhmi le na cammi kha cu a dang pin a ra ve lai. Na ngeih lo man a ra ve ko lai. I a ra ro lai na timi ra ko lai na na duh ning si lai lo. A ra dingmi na theih ca ko lai. A ka tong cang lai na timi ra ko lai. Sile na duhmi si lai lo. Nawl a ngaimi cu ka ruah ciami hna ra atu hi na hi nan ka halmi hi Bawipa ka zaangfah mu tun chun nan hal dimi na ka mang ka man cia cu ka mang ka man tun ka mang ka man tun ka thang i za ka mang pe si hi nan rak ka hal ko cu amak ning cu cu tikah cun tuah cia mi lo tuah cia mi lo oh Bawipa cu tuah cia cu te a tuah cia cu te Bawipa cu nan hal dimi kha tuah cia ko cu te mak tuk mak tuk A ṭha tuk i nain cuka cun te nawl a ngaimi kan ca cun kan duhning thil kal peng ti mi zawn te kha kal peng si lo mu kal peng si lo mu khi kan kan mah i nawl a ngaimi mu nawl ngaimi le pa lung kha aa ton chan tam tuk um ton a foi tuk oh ton a foi tuk ti unang mu a si ne ate a si ne nawl a ngaimi hi kan duh ning si lo mu nawl cu kan ngai ko cu kan duh ning si lo in kan herh ning Bawipa na kan hre can tampi ko lo maw tahchunnak kan lak piak si cun nangmah he pehtlai in te tahchunnak ah zuri pa kha na duh mi si bak la lo mu na duh mi si bak la ram thok cun te anu Bawipa na ka chia piak ni na va hngalh hnu lawng khin na va duh hnga maw ka kha va si na nawl cu na rak ngai bak ko nawl ngai na rak thim ve caan pek ti kha fiang ngai ngai cu cu na duh mi si lo in na herh mi tiah keimah cu ka leh le ti. Si bak si bak. Na kha bantuk te kha an ton cio ton. Zultu kan nak an ton te. Si bak. Hermi area mu, hermi area a tel kho mu. Fapa upa pa kha fapa tlau fapa tlau pa ti atu cu fapa tlau pa timi biafang kha hman ca mu. Nga nga cu kha Bible ca kha fapa fapa tlau pa si lo nawl ngai lo fapa ti si nawl ngai lo mi fapa ti ding si nan. Kha Bible kha Luke a ngan hlei nga a hme hlei khat in 21 khan an zoh sia cu mu. Fapa nawl ngai lo mi si. Sin a dongh bia pa nih khan na tlau i kan hmuh ti ruang te ah khan fapa tlau te mi an bunmi kha si. Nawl ngai lo fapa si. Nawl ngai fapa kha nawl ka ngai cang lai te rak kir a pa nih puai tuah piak. A upa nih ya kei na ka tuah piak lo ti. Cun a upa zong duh duh ve sai cu. Duh ve sai cu. Zeitin an tuah hna thei la mu a herhmi maw si a herh lomi maw si mu. Nawl a ngaimi bak. Nawl ngaimi bak. Cu ruangah nawl ka ngai na ka tuah piak ve lo a ti. A pa nih tuah piak maw? Tuah piak bak lo. Zei a ti? Ka ngeihmi vialte nangmah ta ti. Zei dah naa lak lai? Ngeihmi vialte man na lak lai? Puai man na tuah piak lai? Puai tuah piak man na lak lai? Nangmah nawl si ko. Ka ngeihmi vialte nangmah ta ti man naa lak lai so le puai cu man na tuah piak ve lai mu. Si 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 si. Puai tuah piak man na duh timi mu. Tha tha tha. Event man na duh mu process man na duh timi kha si ka chim duhmi cu. Tha to tha to ke lawm tuk hran. Kha si cu nak dang ah van kal ṭhan si law Nu le va hi fa ngeih tiang zong pastor nih thlacamnak tuahpiak lomi kan um. A va tuah khawh len lo ah khin teh a poinak a um hnga maw? Tuah hrimhrim dah herh ko hi si hi na kan hrilhfiah kho hnga A ṭha tuk ee. Atu a haltu kha na biahal na ṭha tuk i ka let kho bak lo ee. Atu nangmah khan va si ahcun mu atu kha cu tuah khawh lomi na va si sual tu thaizing ah tuah colh ko. Pastor thlacamnak hal cu caan ṭha na ngei caah nangmah bantuk caan ṭha ngei lomi tu cu zei kan ti hnga? Ti awk ṭha ti lo. Nawl a ngai lomi kha thawnpiak lengmang ṭha lo ee. Nawl a ngai lomi cu kha kha zeiruang na rak tuah nawl ngeih lo ruangah na rak simi si kho. Cu ruangah process kan timi cu nawl a rak ngai lomi hna nih khan kha vialte na rak lon cangmi ah khan atu kha lungcheh ding ni a phan law. Bawipa Jesuh cu an kham ko lai. Sian thaizing ah va tuah ti hlah ti sa mu. Tu lio te ah khan keimah nih cun vai camter cang u. Tin te ka chim lio mi si mu. Pe pe kha cu Bawipa Bawipa na duh bak lo. Ṭha tuk. Bak lo. Pe bak lo. A si te cuka zawn te ahcun te kha hna nuva nih khan thinlung dihlak in sual ngaihchihnak Bawipa sinah anmah tein an tuah kho maw? Si. Ahcun a pastor thlacam piaknak hau theng loin Si bak. Ngaihchihnak tak hi mu ngaihchih kan ti tik hin leng a lang sawhmi ngaihchihnak si lo mu thinlung muru a rami ngaihchihnak kan tuah hna si law cucu pastor champiaknak a herh ko rih hnga maw cucu dah Bawipa nih a thiang cohlan piak ko hna hnga? A ṭha tuk ee, ṭha tuk. Cuti na lungthin dihlak na ngaihchih tung i pastor pa campiak na duh lo cu bui na va chuah hau cang. Cuti na cung le nawl ngeihnak kha na kal na tlolh lai i thluachuah na co lai lo. Na cungah ummi kha na upat lo sin kaltak ko. Nawl na ngei lomi nih khan thluachuah an pe ti lai lo. Na upat bak cu thluachuah si ee ti si. Atu ka pa chimmi ka khi si. A biapi taktak mak zawn te kha. Zeirong ti si ahcun nihin ah kan ri lai Laimi mu level kan Khrihfabu tampi a thil cangmi um. Kanmah le pastor kan lak hna. Mu an tling ve lo minung timi cu. Kha te ka kanmah lila an kong kan ceih hna. Mu kan zom te lila hna. Cu cu lengmang cu Khrihfabu a dam lonak. Le kanmah pumpak zong thuchuak kan co lonak mu. A lamkip in a si ko timi kha tu ka pa nih van chimmi te zawn te ah khan te keimah nih khin cun van hmuh khawhnak khi ka thinlung um ngaingai. Cucaah cun nawl ngei timi cu kha zong kha si i Pathian nih a tuahmi vialte chungah khan nawl ngei ziat thiam tak hau timi zong kha a biapi ngaimi si. Mah cungah ummi upat lo ah khan cun thluachuah cun na hmuhmi kha naa thei ti lai lo. Naa thei ti lai lo. Na thluachuah tam tuk kha na sung kho. Na sung kho. Na cung ummi pa a din le din lo kha zeihmanh nangmah na rian pakhat hmanh ti lo. Amen. Zeiruangah teh Samuel kha Eli tangah um lio khan Eli a sualnak vialte nih Samuel pakhat kham lo. Amen. A kham bak lo. Kham bak lo. Bawipa nih a chawnh hnu lawng ah vun pemh ve. An chawnh hlan lo cu zeihmanh an kham lai lo. Kham lai lo. A si bak ka zawn ka pa. Atu na van chim pehtlai khan te David le David le Saul kong ah khan te ai pehtlai ko maw? Oh, David zong kha mu. Bawipa nih Saul tangah kum sarih a chia i a um bak ko. Um bak ko. Kha kong kan chim ahcun nazi panga hmanh ka chim kho lai. Ka thaw tuk lai. Hika hin American tamara ba pati ika hin a um. Ṭha tuk. Ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm tak. Atu cu nak dang a van kal ṭhan a si. Saya ci ti na Saya ci te na dong na mu. Saya ci ti si. Saya ci. Ba kan duma cu cu ba duhmi kan ngei cu cu Paul cakuat pawl hi doctrine in a kalmi a si i a bi ngai an rak ti tawnmi hi nihin ni contract hi A ca kha Sia ci behel kan duh thanmi um. Mah cucu Paul cakuat pawl hi doctrine in a kalmi a si i Khi mirang ca le mu lai ca cawh tuk ca khan te. Ka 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 ke lai ca ka van mi si. Doctrine a kalmi si. Si a nero tuk van te khan mu a nero ngai na nero ngai na rak ti tawnmi hi. Keimah kha si mu. Present contact he a kal kho pa ti lo tinak maw a si lai. Tahchunhnak ah mu Korin cakuat pakhatnak 11 chung i kan hmuhmi cu nu pawl nan sam nan i khuh lai timi pawl hna hi present contact he cun a kal kho tuk tak ti lo mi an lo ve hrim. Kam khat lei ah Khrihfa mi hna nih kan ruah bak ve mi cu Bible cu vawlei a hmunh chung cu minung kan nunnak le kan sining he relevant peng mu relevant peng ding in kan ruah fawn. Cuti si ne ahcun Paul cakuat a cheukhat pawl hi kum sau caah a kal khawh ti lo ahcun zeitindah hmailei ah Paul cakuat hi a um ning a si te hnga? Na hmuh ning kha fiang deuh in na kan kau deuh in oh kau deuh in mu oh kau deuh in hrilhfiahnak kan tuahpiak kho lo kan duh ko. Pathian nih a sunparnak ca i ka lawm tuk. Ka lawm tuk kha ca te kha na vun ka tial ka na ka chiah piak kho ring ha maw zeitiah ka bai hat lo i mu kha kha zawn te ah biahal tu halmi ah khan Ani ro ngai na rak ti tawnmi hi a ti. Kha biafang te kha lak piak ta ka duh. Ani ro ngai na rak ti tawnmi hi a timi kha zei kha dah ka ti timi te ka vun ka vun lak lai mu a cungah khan a cungah amah timi cu Paul cu kuat Paul hi doctrine in a kalmi a si i ani ro ngai na rak ti tawn a ti. Kha kha atu biahaltu kha ka phung chimmi le ka YouTube a ngaimi le si si ahcun kha kha ka bia kha na tlaih khawh lo ruang si ko hnga i mu kha kha kan ngaihthiam bak. Kan ngaihthiam bak. Cule nang zong na ka ngaithiam ve ti ka chim duh. Zeiruang tiah na biafang kha na pemh ning a langhter cang. Kei nih khan Paul cakuat doctrine a kal timi ka chim lo. Paul cakuat chungah doctrine a lami ka ti duhnak si. Ni ne bu pawl kha ka chim duhmi si Paul cakuat ka chim lo. Ni ne bu pawl nih Paul cakuat chung i pakhat tein lak doctrine an hman ka ti duhnak si. Kha zawn te kha a ka haltu kha na biafang te kha kan remh piakmi si lo mu kha na biafang dang ta si ko i ka remh ngam lai lo mu sinan kha biafang ah Paul cakuat Paul hi doctrine in a kalmi a si na timi kha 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 ka chim bal bak lo Paul a cakuat cu mu doctrine a kal lo doctrine timi cu nihin ni ah bu pawl nih kan kalmi si bu doctrine ti si Paul doctrine si lo i Paul cakuat cu Paul cakuat ti an tial ko i ho hmanh nih Paul doctrine ti bal lo Atu lio i nitlak lei Khrihfabu bu a tam tuk caah doctrine tiah an tialmi si. Doctrine cu a chuahnak hmanh i kum zakhat lawng si rih. Kha zei holh dah an hlan? Atu lio i Latin holh pawl kha an lakmi si. An lakmi si. I curuangah doctrine a kalmi si na ka timi cu Bawipa nih in ngaithiam seh ke zong ngaithiam seh mu zeitin ah Paul chan le na va um khawh na ka ti hau cang zeitin doctrine na um khawh Paul chan le ka um nemam lo ka um nemam lo kha zawn te kha kan pa le pawl nan ngaih tikah kan tha te nan tlai kho lo ka ti men process nan theih lo ruang khan si e ka ti lo si event lawng te nan kal caah khan i event kal mi nih cun hi aa khat nan ti cang lai Kei process kal mi cun aa hlat tuk aa hlat tuk ni niak bu pawl nih Paul cu chung an lak i doctrine an tuahmi kha ka chim duhmi si e. Paul cu chung nan lak ti nak si e. Nihin bu pawl hi nizan ti ni aa thawkmi bu an tampi. Atu ah AG mu Pentecostal kum zakhat lawng si rih. Thongkhat zakua kum khat ah a thawkmi si. Kha. Baptist thongkhat zaruk kum 40 ah a thawkmi si. Kha. Presbyterian Calvin ah a thawkmi si. Zwingli an thah. Martin Luther thongkhat zanga kan kum zanga cu hlan thongkhat le zanga pawl cu a rak kal cang. Kha kha ho many doctrine ti lo. Atu cu kanmah nih khan bu kan dirh duh ruangah doctrine an timi si. Doctrine timi cu na bu dirhmun ti si a sullam cu mu. Zaangfah tein kha kha biahaltu kha na sualnak ka kawl lo mu. Na min zong kan thei lo na ngaihchia hlah mu. Na ngaihchia hrim hlah. Na min zong kan kawl hlei lai lo i atu cu mipi hmai ah ka chim caah khan si mu. Kha kha hi bu a dirhmi paoh nih hin doctrine kha doctrinal statement tiah an ti i an doctrine kha an chimmi si. Mu curuangah tunai ah na ka hal lio ah kan nang kha Bible siang kai rih lomi na si kan ngaihthiam cikcek mu. Cule Bible siang kai mi na si zong kan ngaihthiam ṭhiamṭhiam. I doctor deng na si belte ahcun cun na chambau tinak na ca naa zuam lo tinak si. Doctor deng na si cang i khati khan rak tuah sia khan cun ca aa zuam lomi tangka pemi na si kho mu tangka doctor ngami na si kho. Atu le dong tangka doctor ngami pawl cu ca an i zuam lo tuk i kha bantuk foite tuah an hmang. Hi cu event na kalmi na si an si belte ahcun mu i Paul cakuat chungah an lak i doctrine an timi hi Paul cakuat thengmang ah khan doctrine pathum pathum pali kan lak i kan i do cang. Kha ka chim duhmi si. Kha AG zong nih Paul cakuat ah lak. CJC zong nih lak ve. UPC zong nih lak ve. Kha bukim nih kan lak i doctrine kan ti kan i khat ti lo. Sia Paul cakuat si lo maw? Oh, ka chim duhmi si ee. Cu ruangah kha zawn te kha na vun timi kha Paul cu ka doctrine si tiah na ti lengmang a vun ti chit tikah khan lengmang cu a mak tuk cang. Cu ruangah bia bia atu ka haltu kha na ngaihchia hlah la mu bu pakhat na va si sual ah mu cule bu a ṭhawngmi na va si ahcun tha kan pek member thong hnih te hna ngeimi na va si sual si ahcun research tuah u. Keimah ka phungchimmi khuai thong khat hlei um i thong khat hlei kha va ngai u law Paul cu ka doctrine a si ka ti lengmang mi kha a um sia cu kha kan nawl hna lai mu tong pan nak zong tial hna lai mu i kei ka chimmi kha doctrine pawl nih hin bu nih hin Paul cu ka chung te ah event pakhat te an lak i doctrine an tuahmi kha ka chim duhmi si ee khate kha cu ruangah tu kha nang zong kha lu chin chin u timi te na vun lak cang kha Paul cu ka vialte. vialte na la kho ti lo. Kha luchin i chin na vun ti cang kha. Cutikah atu cang context ah a lut kho lo na ti maw na ka ti cang. Pakhat te na lak cang kha. Curuangah Paul cu kon hman khi a lak zia nan thiam si ahcun AD 45 a ṭialmi um. Kha 48 a ṭialmi um. Kha 63 a ṭialmi um. Cun a thi lai te ah mu thonginn chung a ṭialmi um. Cu chung cu process kan zoh tikah ani kha a ṭhangcho bak a hau. A chuah kan ṭhangcho tian ra lo. Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme pakhat in 14 na rel sia cu mu 14 a vun lon cang kan a chim cang. Zeiti ngakchia lio ahcun ngakchia bantuk ka rak ruai a ti. Ngakchia bantuk hnuk ka din a ti. Ka vun upa deuh ka vun theih chin lengmang ka vun theih chin lengmang ka vun theih chin lengmang a ti ma zong kha ka theih dih caan a phanh tikah cun ti zeitluk na rau lai timi kan thei kho lo mu kha cu phat lin ka thei a ti. Kha kha amah zong kha a kal process tampi kha a kal thiang thlarau le cawnpiak thluahmah mi kha si ve. Cuti atu ah kan pale pawl thiang thlarau cawnpiak thluahmah mi timi nan cohlan lo i voikhat te ah hi bak hi a hman. Na ti si ahcun Thessalon kuat khat a ṭialmi kha AD 48 ah a ṭialmi si. Timote ṭialmi kha 65 a ṭialmi si. Kum 17 hnu ah ṭialmi si. Kei cu tu hi thlakhat thlakhat hmanh ah ka ṭhangcho. Inn an ni tu cu kum 20 an va ṭhancho lo si kho mu. Paul kha kum 17 a ṭhangcho lai lo na ka ti ahcun ka cohlan ko. Ka cohlan ko. Sinain process a vancung pennak lutmi cu nifatin te kan ṭhangcho. Kan nun a ṭhang tuk. Kan nun ṭhang tuk. Paul zong kha vancung pennak lutmi si ta a nun ṭhang tiah na cohlan piak khawh tu ahcun kan i ngaihthiam hna lai mu. Sia khat ti silo tu bantuk doctrine pung te ni ngakchia chuak ka te zong kha mu na din a hau. Cu hrin thang ka te na din a hau. Tin kan kal cang caah khan kha kha doctrine cu e ti ngakchia le upa zong thleidang kho ti lo. Khrihfa upa hmanh ah hin upa si ka te mi le kum 15 si cang zong thleidang kho ti lo. Khrihfa upa cu ti bak si ko. Zaten form ah a luhmi kha ka chim duhmi si ee timi te mu. Curuang kha i nu hni lu chin chin nak te na lakmi te pakhat te zong kha tu na ti bantuk khan khati na lak cang cang ke cu thong ka tla cang. I curuang khan kha bantuk kha form ka ti lu nak tu si ee a ruah zara ka thiam piak lo na ngaihchia hlah law tin te ka chim lu mu. A ṭha tuk si tu nai bia he pe par khan te a keimah zong pakhat te van langhter ka duhmi cu nun ṭhat van timi te kha ka van duh ngai ca khan si. Nun ṭhan timi mu zeicahtiah a nungmi cu kan ṭhan hrim awk si, a nungmi cu ṭhang dih i nun kan van ṭhan tik ah khin caan tampi cun an van hmuh ning le an tlaih ning khi ti aa dang deuh tawn i ti. Ṭhangcho bak hau cu mu. Si mah khan nai ah khan pakhat an timi cu keimah kong ah te a van timi cu Siari Lian Thang cu a hrin ṭhan cang ee, hrin ṭhan cang cu cun ṭih ti hlah u law au ko an si ti hna lai lo ti kha si. Le chim numi cu ka hro ti hna lo caah mu hlan lio bantuk in ka sik ti hna lo caah khan a hrin ṭhan an ka ti. Le mah kha kanmah hmuh ning. Si si si. Le cu kai lawm tuk ko. Kai lawm tuk ko. Khan ka chim cun kha na hrin ṭhan lo ti kha si ko. Na kan sik chung vialte kan hrin ṭhan lo i na kan sik lo cangka tu na hrin ṭhan mi si ti kha an chim duhmi si i kai lawm taktak. Zero kai lawm ko ti an hmuh ning kha cohlan piak hna. Cucu Bawipa nih ka thinlung hngalh. A ṭha tuk ee. E ka langhter duhmi cu an hngalh lomi cu kan nun a ṭhang. A si nih cun bia ka hal law hlan lio i na sikmi vialte kha nai chiar maw chiar nai sai hlah. Ka thi lai lo kai chiar lai lo. Zeiruangah tang cheu ka kaimi thil phung si lo. Tang cheu ka kai ca pei tang khat ka phak cu. Tang khat ka kai ca pei tang hnih ka phak cu. Cucaah tang cheu ka kai kai chir tuk ti tang hrapa nih chim selaw sullam ngei lomi si. Kan lei chim si cun tang cheu ca ABC tu kha a man zia thiam chin lengmang. Mah kha tu ka si. Cucaah khat lei in Bawipa nih mu a kan pekmi te chuah kha a man kan thiam zan ve ko. A bak si bak. Nawlngen a kan pek bak Bawipa nih. A si bak. Nawlngen a kan pek bak. Kalu ati kalu ati hlah nawlngen a kan pek hmasa. Si bak si bak. Cucu kan hman tik a hman zia kan thiam lo ruangah thil a cang ve ko. Ka langhter duh bikmi cu nun ṭhan timi kha nun ṭhan timi kha kei zong ka nun ṭhang ve cang. A si nih a te ban nak um ṭhan. A si nih cun tu hi na si ti hna lo maw? No. Er cu sik siam. Atu rak ka som law sik nan her si bak. Si bak si bak. Mi nawl ka cawng lai lo. Atu ka pa ka pawng um. A nawl ka cawng lo hrimhrim. Ka chim cang. Si bak. Nain a dot dot bawipa na kan huai lai i kha tia ka phak cu ka phak dam ve ko lai. Amah nak zong kai te dor kho ko. Sihmanhsehlaw process kal ko lai. Amen. Process ka langhter duhmi cu sik zong ka thiam rih. Nain Sik lo zong ka thiam ve. Paul zong kha kan mah bantuk a ṭhang ve lai cu. A ṭhang ve la ka chim duhmi ṭhat timi kha ka chim duhmi a si. Paul a ṭhang lo i voikhat tein khi Abraham bantuk ti bantuk pungsan mu. Si si si. Khamhulpi he a chimmi vialte vancung phan dih le kanmah zong kha rem a hau ti lo tiin kan ruahmi kha form kan timi cu si ee. Si bak si bak. Ka ti tawnmi cu ya samsei kong na chim ti lo. Ya zu kong na chim ti lo. Aman ka chim tak ti lo tu hi. Si bak si bak. Zia ka chim lo Bawipa na hruai ning si. Si bak si bak. Keimah tak si lo. Bawipa na chim herh ti si lai cu. Si bak si bak. Herh si ka chim thiam thiam la. Si bak si bak. Oh, langter ka duhmi cu ka pa nih van chimmi mu nun ṭhan timi zawn te kha fiang deuh in te keimah nunnak zong ka tonmi te kha ka van fehter ve a si. Kai lawm tuk. Biahalnak dang ah van kal ṭhan si lo. Si se mu. Um ko te. Ka hin Mathai chung kan zoh tikah Bawi Jesuh a chuah tiang kha chan 14 a si. Abraham, Abraham chan in aa thawk. Zeiruang ah Abraham chan lawng in aa thawk hnga? Noah zong kha Pathian nawl Pathian nawl a ngaimi minung pakhat a si ve ko lo a si ve ko lo maw? Adam in Noah chan tiang relchih a si lonak a ruang na kan chim kho hnga maw? A ṭha tuk ee, a ṭha tuk ee. Ṭialpiaktu a nei lo i kan rel kho ti lo. Ṭialpiaktu neih hau ee timi kha mu. Ṭialpiaktu neih lo ca si ee. Atu Abraham kha cu Moses kha nih a ṭialpiak ca si ee timi te mu. Atu kan Laimi zong hi ṭialpiaktu kan nei lo i kan pupa ca hi pakhat hmanh kan nei ti lo. Ṭialpiaktu um lo ee tin dang mu. A si bak si. Fiang ngai ko. Hi kan belnak pakhat ra ṭhanmi cu Bible ka rel i a chim duhnak hi kaa fiang lo. Mathai 25, 24, 25 le Luke 19, 20, 21 mah kha ai khat ko. Ka hal duhmi cu na ta a si lomi kha na lak i thlaici na tuh lonak hmun ah na zun tawn timi tahchunhnak bia a hmanmi hi a chim duhnak zeidah si hnga ti hi zaangfahnak hngalh ka duh ko ee ti. A si bak, a si bak, si bak. Kei zong tu tiang ka hngal ve rih lo i hmailei ah ka va ton tikah kan chim te lai mu. Kan chim te lai mu, ka phan bak ve rih lo ee. A si bak. Nang cu ka hmai na fong cang i a doi a doitu hmanh kan doi dingmi na si na nang zong naa hliah ve rih lo za kan i khat pah ko rua mu, kan i khat pah ko rua. I tha tuk ee. Theih kan duhmi a tampi ceu ee mu. Si, si, Kan ton rih lo mu cu kan thei kho bak lo ee. Tim te ko chim duh mu. A tha tuk, tha tuk. Tha tuk. Si cu ka pa ah chikkhat te van kan ta ka duhmi cu ti. Thiang Thlarau laksawng le Thiang Thlarau theitlai khan ti. Thiang Thlarau laksawng khat te Pathian hi hal ding maw si hnga asiloah amah tu nih kan i tlak ning in pek awk dah si hnga? Zeicahtiah caan tampi cawnpiaknak ahcun Thiang Thlarau laksawng ai telmi holh theih lo ti hna kha cawn mu mah nih cawn. Si si si. A Bawipa na ka pe pe lo ti si lo khan mu. Si si si. Oh cucun si lo le cucu ka pe ka ka pe ti Thiang Thlarau laksawng he hal. Si si si. Cucu te Cathiang Bible nih a kan cawnpiak ning a khan ti. Hihi khan le kan chim cun Bawipa nih a kan zoh i a herh ti ding ah amah nih herh timi kha pek ding ma si lai kanmah nih hal ding dah si lai timi tiang kha nun kan chim ca. Atu i biahalnak cu a ṭha tukmi si i Thiang Thlarau laksawng le Thiang Thlarau theitlai a ti caah mu zeitluk in aa neih timi le zeitluk in aa hlat timi kha nawl ngaimi nih an hmuh khawh. Nawl ngai lo cu an hmuh kho lo. Si. Atu kha nawl ngai lomi cu an komh colh ko lai. Thiang Thlarau laksawng Thiang Thlarau theitlai an komh colh lai. Si si si. Nawl ngaimi cu aa hlat nak pemh a foi te. Kha Thiang Thlarau laksawng cu mu fungvei ci laksawng an pek. Tahchunhnak ah mu fungvei ci laksawng an pek. A thei tlai maw? Tlai nei mang lo. Fungvei ci laksawng an pek cang caah fungvei ci cu na tuh bak hau. Na tuh hnu ah a kho hau rih. Lampi ah na tuh ahcun vate na cheu rih lai. Cun na lung cungah na tuh ahcun a thi rih lai. Hling lakah na tuh ahcun a tlai lai lo. Vawlei ṭha na tuh hnu ah tlai te lai. Khat tluk in a thlau kho. Kha fungvei ci ka ti caah mu cucu minung hmuh khawhmi dawtnak laksawng an pek. Si. Na tu ve lai dawtnak theitlai na co ve lai. Tangdor nun laksawng an pek. Na nawl na ngai lai tang na dor lai aze a tangdor theitlai an in ti te lai. Ngaihthiamnak laksawng an pek. Na ngaihthiam aze ngaihthiamnak theitlai an in ti te lai. Theitlai cu an hmuh dih lai. Hmuh dih lai. Curuangah kha kha nawl a ngaimi nih pemh khawhmi si ee, nawl ngaih a thok thok au si lawng. Atu zong a haltu zong kan som lai ee, mu nawl ngaihmi nih pemh khawhmi si ee. Sinain kha event pahnih kha process kal loin phi pek cu tinti foi te tinti foi te mu ti foi tu tu khamnak thong hla chimmi zong khi process an kal lo caah naute nu le va an zan ah an i ṭi an nupi nin naute pawi Thlarau hnu ah chuak process sinan process ngei lomi cu na chuak cang ti lai a poi cang ka na chuak cang ti lai ti foi te ti foi te khakha khan a thawngtha chimmi pawl ca cun ti nung tuk ee zeicahtiah process kha tolh a foi te ka dirnak cu si. Tha tuk tha tuk. Siseh biahalnak dang ah kan van kal ṭhan lai. Abraham kha Pathian nih a aw bak in a um lo nain a chim duhmi cu a si. Abraham. Abraham kha Pathian nih a aw bak in bia a ruah bantuk hin Pathian nih a aw bak in bia a kan ruah tiin a chimmi an um tawn i cucu kanmah Thiang Thlarau chan ah hin a um khawh awk a si hnga maw? Na kan hrilhfiah ko zing lawm ko hnga. Thiang na biafang te ka lak lai mu. Biahaltu mu, na ngaihchia hlah mu. Thiang Thlarau chan na timi kha Bible chung um lo. Thiang Thlarau chan timi um lo. Kha biafang kha doctrine si. Doctrine. Cu doctrine ka timi cu doctrine pawl cu anmah duhning in an bunh dih. Thiang Thlarau chan ti um lo. Thiang Thlarau hi vawlei hramthawk in ummi si. A chan um lo. Curuang Thiang Thlarau chan timi kha doctrine pawl an si. Curuang Thiang Thlarau chan na vun ti cang ah nawl na ngai ti lo. Doctrine sal na si cang. Doctrine sal na si cang. Kha doctrine sal simi kha na thin hung ko seh mu Bawipa na ngai thiam seh. Dule na thin hun tuk ruangah na dule na duhmi pawl na ka tuah kho kha biafang kha biatak doctrine ka doh si lo mu. Doctrine sal na si na ka chim mi si. Hi na duh pawl na ka tuah khawh. Hi ni dan ka chim cang kha ni dan tu zong Johan ngan pakul a me hlei riat hlei ko pakul khat na va chim lai i na ngei thiam lo mi ti si kha mu. Hi nangmah thiang thlarau ngei mi si keimah ngei na si ka thei lo mu thiang thlarau pek mi si lai i ngei thiam lo mi cu ngei thiam lo si ko lai. Curuangah kha tu i thiang thlarau chan na timi kha na co ca maw a chan na theih Nawl na ngei cam ah chan na thei timi kha hau cang. Doctrine man na thei timi kha hau cang. Thiang Thlarau chan um lo. Vawlei hram thok in tuin zungzal in Thiang Thlarau chan ngei lo. Kanmah minung bantuk chan ngei lo. Asia zeidah na chim duh kha Thiang Thlarau ṭhawnnak cu ki Abraham in Abraham hlan in Adam in mu vawlei hram thok in pa le fa le Thiang Thlarau a um cangmi si. Atu biakam pathum ka chimmi kha biakam a thimi Adam ah a thi bia ni ruah bia ni ruahmi kha a nawl a ngai lo caah ruah ti hna lo. Kha mu bia an i ruahmi kha bia nawl a ngai lomi ruah ti hna lo. Abraham ah nawl a ngai ṭhan i Abraham a ruah. Atu kha Abraham ruah atu kan nih Thiang Thlarau chan timi kha si lo Jesuh nih biakam thar a kan pekmi si. Biakam thar ahcun ti Abraham tefa Biakam Hlun pawl Pathian mi phun hna cu ti an prophet kha Thiang Thlarau nih a chawnh hna i mipi kha chawn hna lo ruangah active obedient timi Bawipa nawl an ngai lo. Cu ruangah nawl a ngaimi prophet kha chawng prophet khan he tiah a cawnpiak hna. Atu kan i Biakam Thar ahcun ti a nawl na ngaih cang ka in na chunglei kan cawnpiak colh lai ti si. A hun kan cawnpiak lai sia Thiang Thlarau kan cawnpiak lo ah. Ho na kan cawnpiak hna. Curuangah Thiang Thlarau chan biafang kha doctrine a si ee kha kha a si lo a timi an um si ahcun kha kha dusa tein kan i ruah te hna lai mu. Cabuai pakhat bak ah a si lo timi pa he hmetton bang biaruah hau. Zala video kan zaih lai tu bantuk hin. Curuangah video zaih lo in biaruah cu bia aa ruahtu kan i vel sual lai i a zohchia tuk. Live bak in biaruah cu i vel tu zong kan chikkate vel lo in um lai mu. Tha tuk. Curuangah khakha Thiang Thlarau chan timi kha doctrine pawl an si ee. Laitlang zong ah Thiang Thlarau chan ti lengmang ti lengmang. Siseh ka pa ma kha te Thiang Thlarau chan man ti tikah khan kha pa nih khan doctrine a tlaih ruang zong a si lo kho men. A ruang cu kan pa le mu doctrine tlai pawl nih kan cawnpiak tikah khan te caan tampi ahcun pa chan fa chan mu thlarau chan ti an kan cawnpiak i fiang te kan chim ahcun Cuticun minung tampi nih mu kan tlaih ning kha rak si. Cucu doctrine a si ko nain kan rak hngalh khawh ve lo caah cawnpiaknak kha mu. Sibak sibak. Kha rak um ve caah ka chim duhmi cu kha pa kha kei cu kan mawhchiat lo. Sibak se. Zeiruang ah kan mawhchiat lo ti si Saya na si lo cun poi lo mu kha. Na hngalh lo caah sai ti zumhnak ka nei. Pakhat na na van halmi te ah khan te ka pa van halmi te khi te a biapi ngai te ka ruah caah khan te Abraham Pathian nih a chawnh an ti te ti kha thiang thlarau ko si ko seh mu aw in a chawnh ni ni hen te mu kha thiang thlarau chawnh kha ngol ta ko si mu ni biakam thar chan hen te ka ti a kai kan ka le ka van hen ka van le mu ka van atu cu pa chan fa chan thlarau chan si cang caah khan kha zong kha um lo kha zong kha um lo kha cu ti cu biakam in kal dingmi kha chan in an kal caah a buaimi cu si e ti mu si hi biakam ah khan mu hmasa bik ah Bawipa Pathian le Adam an i kam biakam kha Adam nawl ngai lo caah rawk Adam nih a hrawhmi si lo Adam nih a hrawk bak lo Bawipa he bia nih kam i ka nawl na ngai lo cun a rawk lai te Bawipa na ti caah Bawipa nih a hrawh mu Adam nih hrawh nawl ngai lo nawl ngai lo cun rawk ko lai Cu ah Abraham he bia nih kam than Abraham ka nawl na ngai lo cun ka hrawk lai ti lo. Ka nawl na ngai lo ahcun sal ah nan cang lengmang lai ti. Kha a hrawk ti lo. Atu cu ziah biakam thar a rat. A nawl an ngai lo sal an cang lengmang i cutikah vawleipi hi ka nawl nan ngai ahcun vawleipi vialte cungah kan chiah hna lai vawlei vialte hi nanmah ruangah an ka thei dih lai timi kha a nawl an ngai lo cun vawleipi kha an thei kho ti lo. Curuangah nizan zong ka chim cang kha Zakaria ngan pakua hme pakua ah Curuangah a nawl ngaimi fapa rak thlah i siangpahrang a rak pek. Vawleipi nih nawl ngaih ding ah mu kha. Cucu cucu fapa chan fapa tu Jesuh nih vawleipi pennak a um pekmi thlarau chan a ti tikah cun mu Jesuh zong kha fapa chan um ti lo mi lo cang cu mu kha. Curuangah cun chan timi kha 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 tulio i kan ruahnak a phak lo cu poi lo nain biakam thar hi fapa chan e thlarau chan e ti loin biakam thar hi Pathian fale Vancung pennak Bawipa nih a kan pekmi ah a lutmi kan si. Cu ah a lut lomi an tam tuk. Khakha Daniel a ngan pahlei hnih kha si. A lut lomi an tam tuk timi cu. Daniel ngan pahlei hnih kha a lut lomi an tam tuk. Tinak si. Cu ruangah pe Daniel ngan pahlei hnih le Bethlehem kan timi mu cheukhat cu a pen pe loin an chiah ti. An chiah ti tiah hmai an thawn di Daniel hlei hnih hmai an thawn dih cang. Hmai an thawn dih cang. Atu tiang hi an tong rih lo. Khakha chan an tinak si chan pawl kha khan si ti. Khakha chan timi cu si. Chan timi cu chan timi cu Daniel hlei hnih kha hmailei an kuat cang. Cu tikah Laitlang ka va kal lio ah an ka hal i tu bantuk te khan dusa ten cawnpiak na a cawnpiak khawh. Cu bantuk cu a foi lo mu a foi lo. Sutuk. Ka pa ke lawm ngai. Keimah hrimhrim nih bahel ka van duh i ti kha te khan pu ca ti si ahcun caan tampi ah hin khi Bawipa nih a rak ka hman ka in mu ka kalmi ah khan fiang te cun Bible hi ka hngalh ruang kal bak lo. Si bak si bak. Bible ka hngalh ruang ah thawngṭha chim lo. Bawipa nih kal a ka ti le nawl ka ngai le kai thawmi si. Cu ruangah keimah zong nih biakam thar biakam hlun timi cu kai fiang ve. Si bak si bak. Asinain belte in pa chan fa chan thlarau chan tiin kei zong ka rak um ve ko. Le doctrine ka tlai tim ka hngal lo. Si bak si bak. Doctrine ka rak buai lo hrimhrim. Si bak. Cu ruangah Baptist zong ka ṭan hlei lo, zei ka ṭan hlei lo. Nain doctrine zong rak si men lai cu. Si bak si bak. A ria zong kai fiang lo. Si bak. Sinain keimah nih keimah thinlung te ka tlaihmi pakhat um. Ka tlaihmi cu cun ka fian tuk fawnmi cu an rak um ṭi peng ti ka fiang fawn. Si bak. Zakhat zakhat in. Si bak si bak. Sihmanhsehlaw tahchunhnak a hlan ah khan cun cu Jesuh ka rak lang lo te an um ṭi ko nain Thiang Thlarau cu prophet hna sin ah khan a rak um thimmi hna sin ah te hei ti ko si keimah pem ning mu le pa sin ka hei ti ve ko cun biakam thar tu ah khan atu chim bantukin te Jesuh a vawlei um chung vialte kha fa chan ti a keimah thinlung ah mu doctrine ka theih le ka hngal lo Si si si. Le ho cu biak zong si fawn lo. Si bak. Bible ki ka hmuh ning sawh a si. Si bak si bak. Le cun atu Jesuh ka vancung a kal cu mu vancung ka pa sin a kal mu i keimah ka pa nih mu keimah ai ah a van thlah lai timi Thiang Thlarau kha hong ṭum ti. Le khi hnu ah khan mi vialte sin a phan cang Thiang Thlarau kha. Le cu hlan vialte cu Jesuh a um hei te ko usih. Sihmanhsehlaw Jesuh vancung ka cang caah khan a van kan thlah piak Thiang Thlarau kha. Cucaah Pentecost ni ah khan Thiang Thlarau cu phan i mi vialte zong phan cang. I ka hei langhter duhmi cu mah kha keimah lila zong na van chim te ah khan te tampi khua ka van ruat ṭhan. Amen, amen. Ya ti ahcun pa chan, fa chan, thlarau chan ka timi hi a chan ka rak timi hi ya rak palh ve ko ṭung timi kha mu doctrine maw ka rak tlaih hnga. Doctrine ka tlaih ti ka rak hngal bak lo. Mu keimah lila kha van ka van ka suk ngai kha zawn te ah khan. Le biahal tu pa ka theihthiam mi cu ma ta khan si. Si bak si bak. Keimah bantuk a si hnga maw ti kha. Si bak. He ruah caah si maw. Si bak si bak. Na si lo kho men fawn. Si bak si bak. Na si lo kho men Si bak si bak. Kha ca khan ka pa kha ca khan na lung sau deuh ko lo mu. Si seh. No to kan duh mi cu khat khan ka hmuh piak caah A si bak. A si lo kho men ko mu. A si bak si bak. Keimah zong a van ka suk ve ca khan si. Si bak si bak. Si bak. Kei cu poi ki te lo. Ya te cun lungthiang te ma khat khan ka zumh ko. Aho dok ṭhi ma ka vai tlaih fawn lo. Battery ka ṭan lo bawipa na hngal. A zuphi zong ka ṭan hlei lo. Nain khat lei ka chim si ahcun Khrih kha ka ṭan maw. Si bak si bak. Le sinain nunzia thiam lo cang ahcun kha kha zong kan rak ruah ko cu. A si bak si bak. Le kha zong kha thuk deuh in ti. Si se. A si ahcun mu cakal te ka van ka van lut lai mu. Atu cu doctrine le kan pa le pawl nih khan mu rak kan thei sual hlah mu. Si si. Atu ka ka chim duh cu nan kan thei sual lengmang caah khan kha ka lu ka lu duh lomi kha si mu. Atu amah kha a ka hal tu kha doctrine a ka lupi caah khan doctrine le ka luh duh lo caah khan ka chimmi kha si mu. Atu zong cu ka lut hlei lai lo nain mu. Tlawmte ka van cawi deuh lai mu. Kha. Atu i atu lai ah biafang te kha ka hlan lai mu. Pa chan. Kha pa chan kha mu Adam chan maw chim deuh Adam chan maw chim deuh Abraham chan maw chim deuh ti zum lai cu mu. Si si si. Si oh. Biakam hlun paoh te ko si. Biakam hlun ah si seh biakam hlun seh mu kha. Siah biakam hlun ah thiang thlarau rian ṭuan lo mu tiah halnak ama cun kha kha a hnu ah bawm cang si mu. Kha kan kan pa chan sa mu kha. Atu cu fa chan a vun ti tu thlarau chan thlarau chan cu fa chan cu kha Jesuh vawlei cung i kum thum te kha fa chan ti ko si mu. Ruahchan nak mu. Fa chan cu a kai cang. Kai cang. Tu cu thlarau chan. Sin tu thlarau chan kum thong hnih ti ko si. Kum thong hnih kha. Atu cu kha kha Bible ca thawngṭha timi kha khamhnak thawngṭha timi cu kha bak kha si ko. A dih ko. Zei ruang dah khamhnak thawngṭha ti caah pennak thawngṭha timi cu kha a let cang. Let cang. Pennak thawngṭha cu Jesuh vancung kaimi kha mu vancung kaimi kha Jerusalem te lawng ummi kha aa ṭhialmi si hmunhma aa ṭhialmi si. Si si si. Jerusalem ti lawng um lo cu kha lio ah khan Jerusalem in Taluk ram phan kho lai lo Japan ram phan kho lai lo kha lio zei hmanh lo cu te atu lawng ah pe van lawng cu kan i cit cu kha kum thong ni chung kha Jerusalem ah um ko sia cun Taluk ram phan kho lai lo kha Japan ram phan kho lai lo vawlei cung ah ki phan kho lai lo a hmun ma ṭhial mi si kha atu cu thlarau chan kan vun ti tikah kha thlarau chan mu kha thiang thlarau kan pek kha atu ka vun chim lai mu ahodah siangpahrang Si. Ti kha hau. Si bak. Thiang Thlarau siangpahrang kan ti ahcun kha Bible ca um lomi kan chim sual ahcun mu cu poi lo mu a poi lo. Kan thei lo caah a kan ngaihthiam lai. Sian hodah siangpahrang Jesuh siangpahrang cucu a theithiam le theithiam lo kha kanmah kha cu poi lo kan ngaihthiam cang. A theithiam mi caah Jesuh siangpahrang. Asiah vancung ah siangpahrang ton vawlei ah ti kha cang. Kha. Cu tikah amah nih a chim tami cu van i ummi nawlngeihnak vialte keimah pek a si a ti. Van ah siangpahrang si ko. Vawlei ummi nawlngeihnak vialte keimah pek a si a ti. Vawlei lawng mah siangpahrang si ko. Kha van he vawlei he. Asiah vawlei lawng ah siangpahrang tu van ah kai van lei cu a tlawh lai cu. Kha van he vawlei he siangpahrang si cang. Kha van i ummi nawlngeihnak vialte le vawlei um nawlngeihnak vialte keimah ka pek kha kha hmun tam tuk ah a chim. Bible chungah hin e Bible kan ti caah mu kha Bible kei cu Bible kan ti lo Matthai chungah kha mu kha Matthai chungah Matthai chungah aa nawl cunah Johan chungah aa nawl cunah Luke chungah aa nawl aa nawl kha i Matthai chung hmanh ah voi thum hrawng aa nawl. Cu tikah van mi nawlngeihnak vialte le vawlei mi nawlngeihnak vialte keimah ka pek. Kha Thiang Thlarau a pekmi cu nawlngeihnak si lo ṭhawnnak ṭhawnnak si. Zeidah kanmah kha a nawl ngaih ding ah a kan bawmh. Bawmtu ti si. Cu ruangah pe Johan a lettu hna nih an let thiam lo i bawmtu an ti chel Peter Saye an ti chel Kawl holh hna cu Pisri dah an ti chel Peter Saya an ti chel Aputa Sia an ti Abarusa Sia ti tuan kan hal. Ya Kawl holh hi Abarusia ti Abarusia ti hi siang sia maw sia si le phungki sia maw a ti a ti oh Kawl holh Pali kha Judah na thiam lo caah Pali thiam in an chimmi te kha upatnak he ṭialmi si. Kha Mirang holh ahcun counselor a ti. Counselor timi cu atu bawmtu cu si kha. Uktu si nemam lo. Uktu si nemam lo. Thiang Thlarau hi uktu si nemam lo bawmtu bawmtu kha atu kei ka kalnak kip ah ka bawmh. A ka bawmh. A ka bawmhnak kip ah ka kal. San Jesuh cu bawmtu si lo, uktu bak si. Ka nawl nan ngai lai ti bak. Bak. A nawl ngaih ding bak. Atu lio i Jesuh atu atu thlarau chan kan timi kha tu kum thong hnih hei si mu. Kum thong hnih chungah hin thlarau chan timi thlarau nih maw an uk Jesuh nih maw an uk timi kham te lo cu ni cu cheukhat nih zei sia pa thiang thlarau cu kan chungam lo ma an ka ti men. An hmetter ning hi. Kei nih aw na chungam a um ti aw asia na ding tuk lai ta ka ti an thin hung an ka vel hnik. Na kan zom tai ti si aw si maw zia zom tai nan ti Bible chan ning pe ti cu mu ka chungah um na tin cu na thiang tuk hau cu te. Si. Kha. Kannih cu Baibal ca kha form in kan lak. Na chungah ka um a ti form kan lak. A nawl kan ngai lo. Kha. Asia na chungah in na kal chungah lung um seh law. Na chungah um lo maw? Zia na kal chung lung mi cu sibawi te na chuahter. Zia na chungah um ko mi te chuahter. Na kal chung lung mi te sibawi te na chuahter. Chungah um timi kha form in kan lak. Chung um paoh ah a ṭha min kan ruah cang. Kha na na hnit chungah lung um. Na chung um cang. Zia sibawi te na chuahter. Chung um timi sullam kha nawl ngeihnak ma ngei lo na timi kan pem ti lo. Kha na chungah coronavirus a rut. Zia a si le sibawipa na zuan hnawh. Thiang Thlarau na chung ma Jesuh na zuan hnawh ding cu. Zeiruangah aa tinhmi um cang cu. Na chungah Thiang Thlarau um na ti Jesuh na zuan hnawh lo. A nawl na ngai lo. Na chungah mi cu Bawipa nawl ngaih dingah um sin zuan na zuan hnawh hau cu. Kha. Na chungah cholesterol a tam an tai an hmuh cang. Na thi te phit an dawi cholesterol tam tuk an in ti. Ziah sibawi na zuan hnawh. Chung um paoh na ṭhami kan rak ruahmi kha. Thiang Thlarau chungah um. A zin ah um thei khawh ti Bible ah a ṭial. A si nemam lo. Bible ah a ṭial na chung ti si nemam lo. Amah bak a luh a hau. A luh a hau. Curuangah tulio ah kan chimmi Jesuh siangpahrang a si. Anih nih bia kan cahmi cu kan bawm hna lai ti nemam lo. Kan nawl nan ngai lai ti siangpahrang si. Atu thla kan cam tikah Jesuh kha lo la kan phiah piak lo, inn rak kan phiah piak lo, facang hum rak kan thim piak lo. Siangpahrang pa cu vanram ah um kan ti phone rian la kan fial phone. Curuangah form kan rak form kha a sullam kan rak kawl lo caah khan a hlat tuk ngang mi kanmah tein le facang hum kan thim fawn. Kanmah tein lo lampi kan tuah fawn. Kanmah tein le ṭhiangṭhun an i put fawn. Ziah ṭhiangṭhun naa put ka ti lampi a rul um sual lai ti Jesuh nih a phiah cang lai ti a phiah lem lai lo an ti hoi. Thla an cammi cu a zum hoi ti lo. Curuangah tu ka chim duhmi kha form le doctrine doctrine cu form chungah a lut kho. Zeiruangah doctrine a sullam kha theih hau. Ka dirhmun ti cu doctrine timi cu a hmanmi tinak si lo cu. Atu le doctrine timi hi na doctrine na dirhmun ti cu. Doctrine na statement timi cu dirhmun chim. Na dirhmun cu a hmanmi tinak si lo cu ka dirhmun si ko cu. Atu Laimi kan dirhmun Kawlmi kan huat. Na doctrine si ko cu. Atu ah AG ka dirhmun Baptist ka huat na doctrine si ko cu. Ah AG Baptist kan hua lo e nan ti lai. E ze Laitlang ah Baptist bu vialte kan fialmi khi te. Thawngtha kan va chim na hrin ṭhan cang Baptist Baptist na na chuak lai AG na lu hau te kan ti na i a lutmi na tam tuk nunnak a liam mi khi te. Anu lam pa han si. Baptist AG lu ruangah an hrut. Kha vialte khi te bu pe lu ko cu. Kha curuangah pei doctrine nih mi a kan hrem tuk. Phuti lo si mi a kan hrem tuk. Curuangah pei tunai ka chim mi kha doctrine hi form ah lut lai ka ti lo si. Curuangah pei Paul cakuat kha doctrine a si na ti na ti mi zong kha kan kan chim mi kha khatin si lo e a lak mi kan form ah kan chiah mi kha ka va lak i pakhat te ka lak keimah duhnak ka hman mi kha form ah a si e ka ti lo si. Hi curuangah kha atu i thlarau chan timi kha kei nih khan a palh ka ti lo mu palh ti lo Jesuh pennak cu man cu chan ti ngam ding si lo zeitidah minung kan chan he aa khat lo zungzal in a pen lai ti caah mu zungzal pen lai caah khan Jesuh siangpahrang a si a nawl ngaih ding si kha nawl ngeihnak ah khan na chambaunak vialte bawmtu dingah Thiang Thlarau cu a thlahmi si bawmtu ding tu hman si Cu man cu ka chungah um ti sasaw i daithlan ding si lemmam lo. Kei hoi na cu Bawipa na ka zaangfah tuk i tu ah nan ka hal caah ka chimmi si ko mu. Kawlram ah kum 20 le kum nga tu hi ka um cang. Ka hmet le ka ummi kha cu Kawlmi ka si caah atu cu Bawipa na ka fial hnu ah kum 20 le kum nga ka um. Kum 20 le kum nga ma um tikah ramdang bawmhnak nan timi zong cu um ve mu. Kei kha cu ramdang bawmhnak ka ti lo mu. Aho la kha hmanh ka ei lo. Aho la kha man kai lo kha kha kan nu he kha zei ruang nan ei lo te nan ka ti lai kha kha Bible ca chungah ka hmuh caah Bible siangnak ka cawn caah ti si lo. Bawipa bak nih a ka chawnhmi si. Rawl rawl ka ul le tlang cung bak ah Kawlram an kir lai i aho lak kha hmanh ei lai lo ti. Kha kei nih zeidah ka ei lai ka ti keimah nih kan cawm lai ti. Kha cucu a ka chawnhmi cu sia cucu siapa tu chan ah chawn kho si man ka ti cu a ka chawnh cangmi cu ti kan tuah lai. A chan nih a ngeih lo zong keimah cu a ka chawnh cang cu te. Chawnh cang cu te. Atu ah ka tlung i kum 20 le kum ah ka um i a sia siapa rawl cu an pe ma a ze Zeizong vialte kum 20 kum ah ka um tu hi thiang thlarau na ka bawm lo cu kum kho lai lo. Hi tluk ral tammi hi ka ral tammi lakah doctrine hmanh an tel rih. Doctrine pawl hmanh ka ral an i cang rih. Kan Laimi lila hmanh ka ral an i cang. Cu hmanh ahcun kanmah kan khuami lila hmanh ka ral an i cang. Buchuk hi yun te hna va chim rih lo. Ralbawi hmanh va chim rih lo. Ral an tam tuk. Cu vialte ka tawnmi ah hin ka chim dingmi hi khoika cauk dah ka put lai. Kha amah sin chim ding cauk um tung lo. Kha bu chu khiang nan ton tikah na chim dingmi cauk vai cawk. Doctrine cauk um lo. Taipung ang ki te kal ko. An mun chim tik Thiang Thlarau na ka chim cang. A ka chim tikah cun Thiang Thlarau na ka chim ning te ka chim tikah annih kha an thin hung ti lo. Kan tlaih lai kan tlaih lai ti an ka au mi kha an thin hung ti lo. E ṭha tein va tlung law ṭha tein bawm ko law an ti ze biafang hna mi ka chim lai ko hol in turo kong na si an ti turo kong cu Bible cam lo cu kha turo kong na si an ka ti kei ni turo kong na si lo e ka ti lo ka ti lo hoke ka ti ko an man nen ka chim ci e asinain tu ah mi nen ka hal turo kong na si maw ti Khrihfa nen ka hal tikah turo kong ka si lo e ka ti asi ah na si ti miding ka si Phangmat Nangmah le nangmah miding ka si na ti ngam. Zei dah na rel ti zei kha. Ka pong ah thiang thlarau um cu te zia ka thian lai lo. Bawipa nih ka ngaihthiam cu te zia ka thian lai lo. Bawipa ngaihthiam mi pe mi thiang miding an si cu. Miding vialte Bawipa ngaihthiam mi lawngte tuahsernak miding cu nan kawl kho lai lo nan mang nan ding kho lai lo. Bawipa ngaihthiam mi ka si e ka ti duhnak ka si mu. A ṭha taktak ṭha taktak. Bawi min thangṭha ko seh. Amen. Kan i lawm. Caan a pemi vialte a lak nan kir hrimhrim lai lo. Tuzan ka pa mun Bawipa nih bia chimmi vialte cung in thluachuah nan co hrimhrim lai ti kha. Amen. Ahohmanh thin hun lo ten mu. Kan ngeih ca Pathian Ahohmanh thin hun lo ten mu. Ahohmanh thin hun lo ten. A hun zong ah khan Bawipa nawl Bawipa nawl ngai than ko si mu. Si si si. Amen amen. Ṭha tuk. Nan zate Bawipa chuah pe ko hna seh. Amen. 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 Bawipa rem ti si ahcun thai kan ca kan hmang ṭhan lai. Amen. Amen. Vun chim ta ka duh. Hallelujah. Hallelujah.